It's a real opportunity. It's USANA. เพราะเขาคือ Executive One Star Diamond Director และวิลเลียมกอร์ราค่ะโรเบิร์ตราเซสค่ะ Thank you so much for that very warm welcome. ขอบคุณมาก I'd like to know who ranked advanced after we left here. หลังจาก Anyone? เขาผ่านเชียร์มีใครบ้าง rank advance Were บ้าง there ครับ rank advancements after we left มีใครได้ last time? ครั้งที่เจอกันล่าสุดมีใครได้เลื่อนตำแหน่งบ้างไหมครับ Alright, so we want to work on that until the end of the year, right? เท่ากับว่าเราจะทำงานอย่างหนักเพื่อ rank advance เป็นถึงสิ้นปีจริงไหมครับ Who's excited to be sharing USANA to other people? Raise your hand. ใครตื่นเต้นที่จะแบ่งปันยูซาน่าบ้างยกมือขึ้นเลยครับ You should be excited to be sharing USANA to other people. ถูกครับคุณควรจะต้องตื่นเต้นมากในการแบ่งปัน For me, สำหรับผม I have been doing a lot of things around the world. ผมทำหลายอย่างมากทั่วโลก As an executive coach, I coach Fortune 500 executives. ในฐานะเป็นโค้ชก็ได้สอนผู้บริหารระดับ Fortune 500 เยอะ I also help companies recreate their culture in their organization ก็ช่วยบริษัทหลายที่ได้เริ่มได้เปลี่ยนแปลงองค์กรตัวเอง using neuroscience. ใช้วิทยาศาสตร์ทางจิตประสาท I'm also involved with a lot of community work. แล้วก็ทำงานช่วยเหลือชุมชนเยอะเหมือนกัน But I could honestly say that doing USANA is one of the best among all of them. แต่ทำงานพวกนี้ไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนก็ตามพูดได้เต็มปากว่าทำยูซาน่านี่แหละดีที่สุดเลยละครับ It's the one that's really close to my heart. มันเป็นสิ่งที่มีผลต่อจิตใจผมมาก And I'm so glad that USANA also recognized us as the Country Vision Award in the Philippines. แล้วผมก็ตื่นเต้นมากที่ยูซาน่าก็ recognize ผมในฐานะผู้ที่ได้รับรางวัลดร. Marshall Vision Award ของประเทศฟิลิปปินส์ด้วยครับผมมือเลย First of all, thank you so much. I'd like to thank Sarini for this opportunity. ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณGM สารินีที่สำหรับโอกาสนี้ And I'd like to thank all of you right now. Traffic is heavy, but you are still here anyway. แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านอยู่วันนี้ครับรถจะติดแค่ไหนก็ตามแต่คุณตัดสินใจอยู่ที่นี่ Alright, so are you happy that you are here tonight? ดีใจไหมครับที่อยู่ที่นี่ I'm also very happy to see your faces. แล้วผมก็ดีใจมากที่เจอทุกคนในวันนี้ I had a very long week ก็เป็นสัปดาห์ที่ยาวนานเหมือนกันสำหรับผม because I was in the Golden Triangle in Burma, Laos, and also Chiang Mai. เพราะว่าผมไปอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำที่เป็นจุดต่อระหว่างลาวประเทศไทย I was there visiting some foster homes that we have been supporting. ก็อยู่ที่นั่นเพื่อไปเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้าที่เราเป็นคนที่สนับสนุน On trips like this, I am forced to be a construction worker. พอมีทริปแบบนี้ผมก็ได้ทำหลายๆอย่างก็ตั้งแต่เป็นคนสร้างบ้าน Sometimes a theatrical actor. บางครั้งเป็นนักแสดง I also wash dishes for the children. แล้วก็ช่วยล้างจานให้กับเด็ก The work is really humbling but yet very fulfilling. ๆงานเป็นงานที่ถ่อมตนมากและทำให้รู้สึกแบบเติมเต็มกับตัวเองมาก And I'm so happy that Sarini mentioned that the True Health Foundation also wants to extend its services to those foster homes. แล้วผมก็ดีใจมากที่คุณสารินีก็ได้บอกว่า True Health Foundation ก็อยากที่จะขยายขอบเขตในการทำงานไปยังชุมชนเหล่านี้เช่นกัน I have a question for all of you right now. มีคำถามครับ I know we all want to be successful. ทุกคนอยากสำเร็จผมรู้ Who wants to be wealthy? Raise ใคร your อยากที่จะ hand. ร่ำรวยบ้างยกมือขึ้นครับ Alright, it's Alright. never bad to be wealthy, ไม่ใช่เรื่องร้ายที่จะเป็นคนที่ร่ำรวย right? จริงไหมครับ Do you agree? เห็นด้วยไหมครับ Alright, money is not the root of evil. เงินมันไม่ใช่ต้นตอของความชั่วร้าย It's the love of money that is. มันคือความรักของเงินต่างหาก Let me ask you right now, if you had $1 billion right now, would you use a portion of it to help other people? ถามตอนนี้ถ้าทุกคนมี 1,000 ล้านอยู่กับมือตอนนี้คุณจะใช้เงินก้อนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือคนอื่นไหมครับ Who among you here would use a portion of that to help others? ใครจะใช้เงินส่วนหนึ่งช่วยคนอื่นบ้างครับยกมือขึ้น How about the others? ท่านอื่นล่ะครับ So all of us basically, right? ก็จริงๆคือเราทุกคนเนี่ยแหละครับที่จะช่วยเหลือ We all want to help unfortunate people. เราอยากที่จะช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ We all want to help people in need. เราอยากช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ But most of the time our problem is we have limited resources. แต่ปัญหาของเราส่วนใหญ่คือเรามีทรัพยากรที่จำกัด Do you agree? เห็นด้วยไหมครับ Therefore, ดังนั้น if you think you have good intentions, ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความจุดมุ่งหมายที่ดี
It is your responsibility to be rich. มันคือความรับผิดชอบของคุณที่จะต้องร่ำรวย Who has good intentions here? Raise your hand. ใครมีจุดมุ่งหมายที่ดีบ้างครับยกมือขึ้นเลยครับ The worst thing that could happen in your life สิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ is to have very good คือ intentions มีจุดมุ่งหมายที่ดีมาก and not materialize it. แต่ว่าไม่สามารถเกิดผลลัพธ์ได้ But if you have money, แต่ถ้าคุณมีเงิน then you have the capacity to materialize your good คุณ intentions. จึงมีทรัพยากรที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ And then you can live a very fulfilling life. แล้วคุณจะได้ใช้ชีวิตที่เติมเต็มเป็นอย่างยิ่ง Because you are not just serving yourself, but you are also serving others. เพราะคุณไม่ได้บริการตัวเองแต่กำลังบริการคนรอบตัวเช่นกัน And we are all recipients to that as well. แล้วเราก็เป็นผู้รับในด้านนี้เหมือนกัน Dr. Myron Wentz did not just think about himself, ดร. Marshall Goldsmith ไม่ได้คิดถึงตัวเขาเอง to think about just a few millions. เขาไม่ได้คิดแค่เงินแค่ไม่กี่ล้าน And it's not even his vision for money that got him globally. แล้ววิสัยทัศน์แค่เพราะเรื่องเงินไม่ได้เป็นตัวที่ผลักดันให้เขาไปทั่วโลกขนาดนี้ But his wonderful intention to build the healthiest family on earth. แต่จุดมุ่งหมายที่เขาต้องการสร้างครอบครัวที่สุขภาพดีที่สุดบนโลก And that is why it reached Thailand. และเป็นเหตุที่ทำให้มาถึงประเทศไทย Because he had the means to do it. เพราะเขามีทรัพยากรมากพอ But if he didn't have the money, แต่ถ้าไม่มีเงิน his intentions would remain in Utah. มันก็จะยังมีอยู่ที่ยูทาห์ But because he uses money to be a tool to help others, แต่เพราะใช้เงินเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือคนอื่น then USANA has reached over 23 countries, up to 25 countries around the ยู world. ซาน่าเลยไปทั่วโลกตอนนี้คือ 24-25 ประเทศแล้ว So, do you have good intentions? ดังนั้นถามครับคุณมีจุดมุ่งหมายที่ดีไหมครับ So let me tell you this one more time. ถามอีกรอบ If you have good intentions, ถ้าคุณมีจุดมุ่งหมายที่ it ดี is your responsibility to be rich. มันเป็นความรับผิดชอบของคุณที่ต้องมีเงิน So tell yourself right now, บอกตัวเองตอนนี้ I want to be rich ฉันต้องการจะรวย and really, really rich และรวยมาก so that I can help more people. ๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่น Do you like that kind of lifestyle? ชอบชีวิตแบบนี้ไหมครับ Come on, give yourself a hand if you ปรบ want. มือให้ตัวเองครับตรงนี้ So, we're going to talk about entrepreneurship. วันนี้เราจะพูดถึงความเป็นเจ้าของกิจการ But particularly, I want to talk about the code of successful entrepreneurs. ตอนนี้เราเจาะไปที่เรื่องของรหัสลับของเจ้าของกิจการนี้ประสบ Who among you here considers yourself as an entrepreneur? ใครคิดว่าตัวเองเป็น entrepreneur บ้างครับในที่นี้ยกมือขึ้นเป็นเจ้าของกิจการ Do you want to be a successful entrepreneur in USANA? อยากสำเร็จในยูซาน่าไหมครับ You do want to be successful? คุณต้องการจะสำเร็จใช่ไหมครับ Raise your hand if you're an employee. Raise your hand. ใครเป็นพนักงานบริษัทยกมือขึ้น How about those who are self-employed? ใครที่เป็นเจ้านายตัวเองยกมือขึ้น Right. So you know the difference. คุณ If รู้ความ you're, แตกต่างแล้วถ้าคุณ I mean, if you're an employee, you have a ถ้า job. คุณเป็นพนักงานคุณมีงานทำ If you are self-employed, you own the แต่ job. ถ้าคุณเป็นเจ้านายตัวเองคุณเป็นเจ้าของงานต่างหาก All right. Now, are you familiar with the cash flow quadrant? ทุกคนรู้จักไอ้เงิน4ด้านไหมครับคุณไหมครับ All right. So there are different ways to make money, right? มันก็จะมีวิธีการทำเงินทั้งหมด One 4แบบ is through employment. เป็นพนักงาน The second is self-employment. เป็นเจ้าของกิจการ The third is as an investor, เป็นนักลงทุน where you make money work for you. เพื่อให้เงินทำงานให้กับเรา Right? Where we are as entrepreneurs เราเนี่ยครับเจ้าของกิจการนั้น is on quadrant B, business owner. จะอยู่แกนที่ 2 มันคือเจ้าของกิจการ But do you know that not everyone who has a business is a business owner? แต่คุณรู้ไหมครับว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจ So if you own a business, ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ but your business will not run without you, แต่ธุรกิจไม่สามารถทำงานถ้าไม่มีคุณ then you are not a business owner. คุณไม่ใช่เจ้าของกิจการละ You are only self-employed in a business entity. คุณแค่เป็นเจ้านายตัวเองโดยที่มีเงินงานครอบครัวคุณอีกทีหนึ่ง A real business owner เจ้าของกิจการจริง is ๆนะ somebody who has a business เป็นคนที่มีกิจการ and his business has a system แล้วธุรกิจมีระบบ so that if it's not there anymore, ถ้าหากวันหนึงเจ้าของกิจการไม่อ the ยู่ business will still make money. ธุรกิจก็จะสร้างเงินต่อไปเรื่อย So if you are a true business owner in ๆ ดัง USANA, นั้นถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการจริงๆในยูซาน่า then your business should be making money even if you're not there actively. ธุรกิจคุณต้องสร้างเงินไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ That is what a real entrepreneur นี่ is. แหละคือเจ้าของกิจการที่แท้จริง An entrepreneur can have a business เจ้าของกิจการมีธุรกิจหนึ่ง that can run by itself ที่
ที่ทำงานด้วยตัวมันเอง and people running the business และคนที่คอยบริหารงานอยู่ so that if it takes a vacation ดังนั้นถ้าหัวเจ้าของไปลาพักร้อน so that when he goes somewhere in the world พอก็ออกไปสักที่นึงแล้วกลับมา so that when he's going out there to help other พอ people ออกไปเพื่อไปช่วยเหลือคนอื่น so that when he's volunteering for something that is of great cost เมื่อได้เริ่มอาสาทำช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างที่มี his ความหมาย business will still run without ธุ him รกิจก็ยังจะดำเนินงานต่อไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มี that เขา is what a business owner is about นี่แหละคือความเป็นเจ้าของกิจการที่แท้จริง there are a lot of business people like me มีเจ้าของธุรกิจหลายคนแบบผม whose businesses before would not run without ที่ me ธุรกิจจะไม่ไปต่อไม่ได้ถ้าไม่มีตัวผม I always needed to be there for my business to run จะต้องอยู่ให้งานมันเดิน I didn't have the freedom of time ไม่ได้มีอิสระทางเวลา I had money มีเงิน but no freedom of time แต่ไม่มีเวลา in that case ในเคสนี้ I'm only self-employed not a business owner ผมเป็นเจ้าของกิจการแต่ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ประกอบการ do you get the difference พอเข้าใจความหมายความแตกต่าง so ไหมครับ even if you have a business แม้ว่าคุณจะมีธุรกิ but จ it's not making money without you แต่ไม่สร้างเงินโดยไม่ you're มี only self-employed in your business คุณแค่เป็นเจ้าของกิจการที่มีงานครอบ but USANA is different แต่ยูซานะตัด because if you build it right เพราะถ้าสร้างมันถูกต้อง if you build it according to a good system ถ้าสร้างบนระบบที่ดี eventually your business will run even if you're not there วัน anymore หนึ่งธุรกิจจะรันต่อไปได้โดยไม่จำเป็นต้องมีคุณ but I tell you แต่ผมบอก at the very beginning ตอนเริ่ม you really have to work hard คุณต้องทำงานหนักมาก and really hard to build your business หนักมากเพื่อสร้างธุรกิจตัวเอง so that one day you can afford เพื่อวันหนึ่ง not to be there จะสามารถไม่ต้องอยู่ and the business would still be going และธุรกิจก็เดินหน้า do you like that ชอบไหมครับ nobody plans to be working for the rest of their lives right ไม่มีใครอยากทำงานตลอดชีวิตจริงไม่จริง I don't have plans of retiring as well You have I don't have plans retiring ผมเองก็ไม่ได้วางแผนจะเกษียณ because I like working เพราะผมชอบทำงาน I like working for causes that I really love ผมชอบทำงานให้กับbut I thought about building my USANA business แต่พอผมคิดที่จะสร้างธุรกิจ as a way to make money เป็นวิธีการสร้างเงิ even น if I'm not there anymore แม้ว่าจะไม่อยู่ก็ตาม so that by the time that I reach retirement age เพราะว่าพอวันที่ผมเกษียณ I will not retire ผมก็ไม่ได้เกษียณอยู่แล้ว but yet I will use my time and the money I generate from แต่ USANA ผมจะใช้เวลาและเงินที่ได้จากยูซา to help other people ไปช่วยเหลือคนอื่น how about that นี่เจ๋งไหมครับ how about that ดีไหมครับ do you like that แต่คุณ sounds like a good plan เป็นแผนที่ดีไหม all right so the goal in USANA is not that you would work out the business so that eventually you will not work anymore ดังนั้นเป้าหมายมันไม่ใช่ว่าทำงานจนคุณไม่ต้องทำงานอยู่ซาน่าต่อ I will not recommend that ผมจะไม่แนะนำ as a neuroscientist that's really bad for your brain ในฐานะนักจิตประสาทวิทยามันไม่ดีต่อสมอง your brain cells will start to die สมองเซลล์คุณจะเริ่มตายลงเรื่อย but the reason why you want to reach a point where you can earn passive income ๆแต่สาเหตุที่คุณควรจะไปถึงจุดหนึ่งที่ได้พาสซีฟนั้น is so that you can devote more time เพราะคุณจะให้มอบเวลา and work out things และทำงานบนสิ่ง that are more important to you ที่สำคัญสำหรับตัวคุณเยอะขึ้น and that would also give you fulfillment และสิ่งนั้นจะทำให้คุณเติมเต็ม the good thing about USANA ข้อดีของยูซาน่าก็คือ is that it's both มันเป็นทั้งคู่เลย you make money คุณท and you also get fulfilled แล้วก็รู้สึกเต็ม because you're helping other พ people อคุณช่วยเหลือคนอื่น what a wonderful business เป็น model ธุรกิจที่เจ๋งมากเลยครับ so let's talk about the code of successful USANA entrepreneurs เรามาเริ่มต้นที่รหัสลับกัน first of all I'd like to ask who among you here has seen the video on YouTube entitled being a USANA CEO ถามก่อนครับมีใครเคยดูวิดีโอที่ชื่อว่า Being a USANA CEO บ้างครับยกมือขึ้น raise your hand if you've seen that video ถ้าเคยดูยกมือขึ้นครับ you know we have a lot of tools on YouTube that you can actually use เรามีเครื่องมือเยอะมากบน YouTube ที่คุณ and ใช้ this ได้ video และวิดีโอนี้ outlines wonderful topics คือมันเป็นภาพใหญ่ของ about becoming a USANA CEO ในการเป็น CEO ของ USANA because whether you like it or not เพราะว่าไม่ว่าคุณชอบไม่ชอบ you are already a USANA CEO คุณก็เป็น USANA CEO อยู่แล้ว and you should be on top of your business และคุณควรจะต้องต้องควบคุมธุรกิจตัวเองให้ได้ so have you seen a CEO still dependent on somebody else to run a business คุณเคยเจอ CEO ท่านไหนบ้างที่พึ่งพาคนอื่นในการทำงานบ้างไหมครับ when you are appointed a CEO พอคุณเป็น CEO you run the business คุณเป็นคนรันงาน you're accountable to the board of directors คุณต้องรายงานให้กับสภา but it's your call แต่มันคือ you run the business คุณเป็นคนตัดสินใจและเดินห and น้า a good CEO และ CEO ที่ can ดี always create a bigger profitable จะ business สามารถสร้างธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นและโตขึ้นตลอด do you want a big business in USANA อยากมีธุรกิจที่ใหญ่ในยูซาย่าไหมครับ do you want a profitable business in อยากมีธุร USANA กิจที่มีกำไรไหมครับ
then you've got to be a CEO of your own business. งั้นคุณต้องเป็น CEO เป็นเจ้าของกิจการตัวเอง Tell the person next to you, บอกคนข้าง are you ready to be a CEO? ๆพร้อมจะเป็น CEO ไหม Alright. เอาละครับ In this video, ในวิดีโอนี้ it outlines some skills. จะพูดถึงทักษะ To become a CEO, you need to have the skills. การเป็น CEO จะต้องมีทักษะ You need to be developing จะ leaders, ต้องพัฒนาผู้น starting with yourself. ำเริ่มจากตัวเองก่อน You need to understand the business plan of USANA and how to make money there. ต้องเข้าใจแผนการตลาดและวิธีการสร้างรายได้ You need to deeply understand your why เข้าใจ why ตัวเองอย่างแท้จริง and how to improve customer service so that you can keep the people และ in วิ your ธีการพัฒ organization. นาการบริการลูกค้าเพื่อประคองและสร้างความสัมพันธ์อย่างมากขึ้น Alright, I will not go through them in detail because you can watch the video on this. จะไม่ไปเจาะลึกเพราะคุณจะดูวิดีโอตรงนี้ได้ If I were you, I would want that to be part of my personal training. ถ้าผมเป็นคุณผมจะอยาก And I will also show my downlines this video. วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของเทรนนิ่งและให้ดาวน์ไลน์ดู That's one way นี่ก็เป็นทางหนึ่ง of building your ใน business การสร้างธุรกิจ so that even if you're not there doing it, เมื่อวันหนึ่งคุณไม่ได้อยู่ your ทำ business will still go. คุณก็ยังมีรายได้ And USANA is so amazing และอุตสาหกรรม as using technology ในการใช้เทคโนโลยี to actually help us grow our business. เพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น So you have to make use of that. ดังนั้นใช้มันซะ Okay? Example with skills, ทักษะ it will show you how to prospect, มันจะบอกวิธีการ prospect presenting, closing, and duplication. การนำเสนอการปิดและการทำซ้ำ So I will not explain that in details because I want you to watch a video. จะไม่อธิบายเยอะเพราะอยากให้คุณดูวิดีโอ So for leadership development, การพัฒนาผู้ it น talks about mindset, ำพูดถึงทัศนคติ learning from the best เรียนรู้จากผู้ mentors, สำเร็จ working on your weak areas, พัฒนาจุดอ่อน seeking positive อิท influencers, ธิพลด้านบวก and spending 10 minutes a day to grow yourself. และใช้เวลาแค่10 นาที That is still in the video. อยู่ในวิดีโอหมดเลย Is that a wonderful tool? เป็นเครื่องมือที่ดีไหมครับ Wonderful tool for everybody, right? มันเจ๋งสำหรับทุกคนเนาะ Alright, number 3 about the business plan. แผนการตลาด Alright, it's about enlarging your team. มันคือการขยายทีม It explains that your business in USANA, มันอธิบายว่าธุรกิจของคุณ I mean the success of your business in ควา USANA มสำเร็จของธุรกิจคุณ will depend on how good you are in building your team. จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการสร้างทีมของ It's คุณ not just about selling. ไม่ใช่แค่การขาย It's about creating an army มันคือการสร้างกอง who ทัพ could sell ที่สามารถขาย and an army และก็เป็นกอง who ทัพ could also raise up others to be ที่ leaders. สามารถพัฒนาผู้นำได้เพิ่ม That is how you make a solid business in USANA. นี่แหละคือวิธีสร้างรากฐานของธุรกิจที่ดี Very simple, right? เรียบง่ายไหมครับ And we also have tools like this to maximize that. แล้วเราก็มีเครื่องมือที่ช่วยเราได้ And then, of course, understanding your why. ข้อที่ 4 การเข้าใจ why ของตัวเอง So, who among you here has a clear why for doing this ใครใน business? นี้มี why ที่ชัดมากในธุรกิจนี้ครับ ยกมือขึ้นครับ Who among you are excited to wake up every morning to do USANA? Because who among you here are excited to wake up every morning to do USANA because your why is so clear to you? มีใครบ้างที่ลูกที่ตื่นมาทุกวันตื่นเต้นมากๆเพราะ why ของคุณชัดมากเลยครับ Okay, and of course, customer service. และสุดข้อที่ 5 คือการบริการลูกค้า Some skills and tools มีบางทักษะบาง that เครื่ you อง can มือ actually use ที่สามารถใช้ to keep your customers. เพื่อให้ลูกค้าอยู่กับเรา Because that is what's going to stabilize your business. เพราะสิ่งนี้แหละเป็นตัวทำให้ธุรกิจคุณเสถียร Alright, so I took some important points from that video ก็ได้หยิบบางข้อที่มันสำคัญจากวิดีโอมา and added a few more points แล้วก็เพิ่มอีกบางจุดบางประเด็ and น also integrated what we do in our organization in the แล้ว Philippines ก็แทรกสิ่งที่ผมใช้กับองค์กรที่ฟิลิปปินส์เข้าไป so that you can also learn from what we do. เพื่อให้คุณเรียนรู้จากสิ่งนี้ที่ฟิลิปปิน You ส์ don't have to necessarily copy everything ไม่จำเป็นต้องก๊อปทุกอย่าง because you already have your own system. เพราะทุกคนก็น่าจะมีระบบของตัวเอง But if you can pick up something that you can apply, แต่ถ้าเกิดวันดึงบางอย่างมาใช้ I would gladly ผมก็ยินดีมาก share them to you. ที่จะแบ่งปันกับคุณ Alright, so if you want a copy of this presentation, ถ้าอยากได้สไลด์ตัวนี้ it's with Ben. You can also get a เดี๋ยวไป copy. ติดต่อคอรับที่ผมได้เลย Because I want you to really enlarge your USANA business. เพราะอยากให้คุณทุกคนขยายทีมและทำให้ธุรกิจ And maybe some of these could make you become a better entrepreneur in USANA. แล้วบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้คุณกลายเป็นนักธุรกิจที่เจ๋งขึ้น Let me talk about the code of successful entrepreneurs in เดี๋ยว USANA. เราพูดถึงรหัสของความสำเร็จของยูซานนักธุรกิจยูซานะ Code actually stands for 4 words. โค้ดย่อมาจาก 4 คำพูดนะครับ C for conviction.
C สำหรับ conviction มันคือความมุ่งมั่น If you want to be successful in this business, ถ้าอยากสำเร็จในธุรกิจนี้ you need to have deep conviction. คุณต้องมีความมุ่งมั่นที่ Because not everybody will say yes to you. เพราะไม่ใช่ทุกคนจะบอกว่าไป In fact, more people will be saying no. คนส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ Then ไป yes. แล้วก็พูดว่าใช่ But the good news is, ข่าวดีคือ those who would say yes to you คนที่พูดว่าใช่กับเรา are people who can be partners with you. เป็นคนที่เราเป็นหุ้นส่วน So don't be discouraged when people say no. ดังนั้นอย่ายอมแพ้ถ้าคนบอกว่าไม่ Only count the ones that will say yes. นับที่ความสำเร็จนับคนที่พูดว่า yes เท่านั้น Remember that every no will make you better. จำว่าทุก no ทุกปฏิเสธจะทำให้คุณเจ๋งขึ้น Because it will give you an experience to give yourself feedback เพราะว่าให้เปิดโอกาสที่ได้รับฟีดแบ็ก on how to make it better next ใน time. การทำให้มันดีขึ้นในครั้งถัดไป Alright, so C for conviction, which I will be talking about in a little while. C conviction ความมุ่งมั่นเดี๋ยวจะพูดต่ออธิบายต่อเรื่องนี้ O is ownership. O คือ ownership ความเป็นเจ้าของ D is duplication. D คือ duplication การทำซ้ And E is execution. ำ E execution การลงมือ So ทำ let's talk about conviction right now. เราพูดถึงความมุ่งมั่นก่อนครับ Alright, so is that okay if we do some exercise? มันจะโอเคไหมครับถ้าเรามาออกกำลังกายนิดหน่อย As we talk about conviction, I want you to pair up with somebody else อยากให้ทุกคนจับคู่ because you will be sharing a few things based on how I will be guiding you through. เพราะคุณจะแบ่งปันกับคู่ของคุณขึ้นอยู่กับบทแบบฝึกหัดของผม Alright, so here. Now, we all want to have a better version of life, right? เราทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจริง Who ไม่จริง wants ครับ his life to be better? ใครอยากให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมบ้างครับยกมือ Who wants his finance to be ใครอยาก better? ให้ด้านการเงินดีขึ้นกว่าเดิม Who wants to have a better health? ใครอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นบ้าง And who wants to have better use of time? ใครอยากจะมีเวลาที่ We มาก all ขึ้น want บ้าง that, right? ทุกคนต้องการสิ่งนี้ And these are exactly the value proposition of USANA. นี่นะครับคือการเอาคือ Those คุณค่าของ three ยู things ซาน่าสามอย่างนี้ The good news is, ข่าวดี wherever you are, ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน whatever your status is, ไม่ว่าคุณอยู่เป็นใคร you would be needing all of the three, คุณต้องการสามสิ่งนี้ right? จริงไหมครับ Even people who have more money แม้ว่าคนจะมีเงินเยอะก็ตาม because they have a business เพราะมีธุรกิจ or professionals who are being paid well หรือเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานที่ would เงินเดือ still นสูง want to have an optimized, better version of their ก็ยัง finance, อยากจะมีเงินรายได้ที่มากขึ้น would still want to have a better version of their health ก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น and a better use of their time. และมีเวลามากขึ้น Do you agree? เห็นด้วยไหมครับ So USANA is for everybody, I ยูซา tell น่า you. เหมาะสำหรับทุกคนพูดเลย Now, let me ask you, if you're sharing USANA, where do you begin? ถามก่อนครับ ถ้าคุณจะแบ่งปันยูซาน่าจะเริ่มจากอะไร How do you begin the conversation? Do you begin with health, finance, or time? เริ่มจากสุขภาพเงินหรือว่าเรื่องของเวลา How do you begin the conversation? คุณเริ่มต้นกับ prospect ยังไงบ้าง ใครเริ่ม Who ต้น says it's best to begin with health? ใคร Raise ว่า your hand. เริ่มต้น health ดีสุดยกมือ Alright, who says it's best to begin with finance? ใครบอกว่าเริ่มต้นด้วยการเงินดีกว่ายกมือ Nobody? ไม่มีคนเลยนะครับ Who says it's best to begin with time? แล้วถ้าเริ่มต้นด้วยเวลาล่ะครับ Oh, there goes. Now let me ask you a question. Why is it that you think it's not best to begin with money? ถามครับทำไมถึงคิดว่าการเริ่มต้นเรื่องเงินไม่ใช่สิ่งที่ดีกว่าล่ะ Do you assume that nobody needs money? คุณassume คุณคิดเองหรือเปล่าว่าคนไม่ต้องการเงินหรือเป Or ล่า maybe you just assume that it's not good to be talking about money to other people? หรือคุณแค่รู้สึกว่าการคุยเรื่องเงินมันไม่ดี But I tell you what, แต่ผมบอกครับ according to economics, ตามหลักเศรษฐศาสตร์ universal need of everyone มันคือสิ่งที่ทุกคนบนโลกนี้ต้องการหมด is to optimize your คือ finance. การทำให้การเงินคุณดี Because you will always want a better version of life. เพราะคุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้นอยู่วันยัง And it will always require money to have that better version of ซึ่ง life. ต้องใช้เงินเพื่อทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น Based on my experience, จากประสบการณ์ของผม I've been doing USANA for 10 years. ทำยูซาน่ามา I have 10 ปี a market in the Philippines. มีตลาดในฟิลิ I ป have ปิ an นส์ organization in มีอ Australia, อสเตรเลีย in the US, ในประเทศอเมริ in กา Singapore, ในสิงคโปร์ as well as in Japan. และในญี่ปุ่น Hopefully very soon in หวัง Thailand. ว่าจะมีในประเทศไทยด้วยเหมือนกัน But in those countries where I have an organization, แต่ในประเทศที่มีองค์กร I could certainly say ผมพูดได้เต็มปากเลยว่า that each of those markets, people need money. ทุกตลาดทุกคนต้องการเงินหมด Maybe it's just because we don't know how to start a conversation when it comes to money. บางทีอาจจะเพราะว่าเรายังไม่รู้วิธีเริ่มต้นคุยเรื่องเงินก็ได้ But it's going to be a wonderful proposition แต่เป็นข้อเสนอที่ดี when people can see that they can make money in USANA เมื่อคนเห็นว่าสร้างรายได้จากที่นี่ได้ without sacrificing their jobs or businesses โดยไม่ต้องลางานจากงานประจำหรือจากกิจการตัวเอง and without you telling them that they need it.
แล้วไม่ต้องโดยที่เราไม่ต้องบอกเขาว่าเขาต้องเป็นจำเป็นต้องใช้มัน So is there a way for people to realize that they have a need for money without you telling them? มีวิธีทำให้คนหนึ่งรับรู้ได้ไหมว่าเขาต้องการเงินโดยไม่ต้องบอกเขาตรงๆบ้างไหม Any idea? มีใครมีไอเดียบ้างไหมครับ Anyone? ลองดูไม่มีผิดไม่ถูกครับ Alright, now, when I say this, I want you to reflect on yourself as well. ผมพูดสิ่งนี้แต่ก็อยากให้ลองนึกย้อนกลับตัวเอง You're not here just because of health, คุณไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องสุขภาพ because this is a business training. เพราะนี่คือเป็นเทรนนิ่ง It's called entrepreneurship. มันคือการเป็นเจ้าของ So I assume you came for the money. ดังนั้นผมคิดว่าคุณ You มา came to เพื่อ build a business, คุณมาเพื่อสร้างธุรกิจ and not just for health. ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียว But why are you here anyway? แต่ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ล่ะ Because there's a need. เพราะคุณมีความต้องการ It's not that you don't have the money, ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเงิน but นะ you want to optimize your แต่คุณอยาก finance. ให้การเงินของคุณดีขึ้น You get that? Yeah. We don't only offer USANA to people who need money, เราไม่ได้เสนอยูซานะให้กับคนที่ต้องการ but เงิน we อย่างเดียว also offer USANA to people who want to optimize their แต่เราต้อง finances การมอบเสนอยูซานะคนที่ต้องการทำให้การเงินเขาดีขึ้นกว่าเดิมด้วย so they can afford a better life. เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น You get that? เข้าใจครับ So I would do something right now and I want you to answer it yourselves. ผม You get จะ that? มีแบบผันหนึ่งให้ตอบตัวเองก่อนแล้วกันนะ So what is your better version of finance right now? What is your vision of optimized finance? ถ้าถามว่าภาพการเงินที่ดีที่สุดของคุณน่ะมันเป็นยังไงบ้างลองตอบ I know you're already earning, but how do you see yourself having more money? คือรู้ว่าทุกคนมีรายได้หมดแต่ให้ลองจินตนาการต่อว่าเมื่อคุณมีเงินเยอะขึ้นน่ะมันจะเป็นประมาณไหน What will change in your life? ชีวิตคุณจะดีขึ้นยังไงบ้าง What is it that you could do that you could not do without it? สิ่งที่คุณสามารถทำได้มากขึ้นมันมีอะไรบ้าง If you have $1 million more in your bank account, $1 million more in your bank account right now, what would be different? ถ้าคุณมีเงินเพิ่มอีก1 ล้านเหรียญสหรัฐชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง Can you imagine what would be different? นึกภาพออกได้ไหมครับว่า Can you imagine? นึกภาพออกกันไหมครับ Can you see it in your mind? เห็นในภาพในหัวยังครับ Alright, I want you to share that right now to the person next to you. เล่าสิ่งนี้ให้คนข้างๆฟังได้เลยครับ How does your life look like when you have optimized finances? ชีวิตคุณเป็นยังไงเมื่อการเงินคุณพัฒนาไปดีกว่าเดิม Alright? When you have an additional of $1 million in ถ้า your account. ขยายความถ้าคุณมีเงินอีก1 ล้านเหรียญตอนเนี้ยชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างไรบ้าง I want you to imagine your life อยากให้ลองจินตนาการชีวิตตัวเอง with all three. เมื่อ3 ข้อนี้ What kind of life would you live คุณจะมีชีวิตอย่างไร if you have optimized finance, optimized health, and optimized time? ถ้าคุณมีการเงินสุขภาพและเวลาที่ดีกว่านี้ What's going to be possible for you มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างครับในชีวิตคุณ and your family? และครอบครัวคุณ Is that going to be an amazing life? เป็นชีวิตที่ดีไหมครับ Who says it's going to be an amazing life? ใครว่าจะได้ชีวิตที่เจ๋งมากครับยกมือขึ้นเลย Who wants that kind of ใคร life? อยากได้ชีวิตแบบนี้บ้างครับ See, no matter what your status is, you would want that kind of life. เห็นไหมไม่ว่าคุณจะเป็นใครทุกคนต้องการแบบนี้หมด People might not like my own version of an optimized finance, บางคนอาจจะไม่ชอบ but they will always have their own version of optimized แต่ทุกคนจะ finance. มีรูปแบบของชีวิตที่ดีขึ้นของตัวเอง Right? จริงไหมครับ So to motivate downlines ดังนั้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับสายงาน and even to motivate others in your หรือ organization คนอื่นๆในสายงาน or your หรือ prospects, prospect ของคุณ it's very important to know what their version of optimized finance, health, and time. มันสำคัญมากที่คุณต้องเข้าใจว่า You get ภาพ that? ของเขาสำหรับการ Because we all want that. เพราะทุกคนต้องการสิ่งนี้ But แต่ people will not decide simply because they have a vision of optimized เขา finance จะไม่ตัดสินใจที่ or optimized time or optimized เพ health. ราะว่าเขามีภาพพวกนี้อย่างเดียว People do not decide based on their dreams. เขาไม่ได้ตัดสินใจบนความฝัน They do not make urgent decisions because of their dreams. เขาไม่ได้ตัดสินใจเร็วๆบน You get ควา that? มฝันอย่างเดียว So even here in this room, if you only talk about your dreams, เอางี้ว่าในห้องนี้แค่พูดถึงความฝันอย่างเดียว nobody would make a decision urgently. ไม่มีใครจะตัดสินใจแบบเร่งรีบ So if we don't make decisions, urgent decisions based on our dreams, ดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้ตัดสินใจเร็วๆบนความฝันของเรา then what is it that urges us to make an urgent decision? แล้วอะไรเนี่ยที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นล่ะ What? มีอะไรบ้างครับ มีใครมีไอเดียบ้างไหมครับ Any idea? I'm sure you did not sign up in USANA because you were thinking about your dreams when it was presented to you. ผมเชื่อว่าตอนคุณสมัครเนี่ยคุณไม่ได้คิดถึงคุณความฝันของคุณหรอก You signed up because of something else, not because of your dreams. คุณสมัครเพราะสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ความฝันของคุณ agency condition
Correct, because there was an urgent condition. ใช่ครับมันสิ่งถูกต้องเพราะมันมีเงื่อนไขที่แบบ Process of decision making in economics, it's called constraints. ในเชิงของเศรษฐศาสตร์เขาเรียกเป็นConstraints. What's keeping you constraints is เป็นขอบเขตขีดจำกัดครับ yeah. What's keeping you from experiencing it? ครับเป็นขีดจำกัดที่ทำให้คุณไม่สามารถได้ในสิ่งที่คุณต้องการ All right. So, second set of questions I want to ask you. คำถาม What ที่ are สอง your current constraints right now? ข้อจำกัดของคุณปัจจุบันมีอะไรบ้าง Given that this is exactly what you want for your life, ถ้านี่คือสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต but the reason why you make an urgent decision แต่สาเหตุที่คุณตัดสินใจ is เร็ว because of ๆ your current constraints. ก็เพราะข้อจำกัดปัจจุบันของคุณต่างหาก People sign up in your business, คนสมัครกับคุณ people buy your products คนซื้อของกับคุณ because they see an immediate solution for their urgent problem. เพราะเขาเห็นทางออกที่ชัดเจนสำหรับปัญหา That's the เร่งด่วน reason why people make decisions. นี่คือสาเหตุที่คุณตัดสินใจ And then some because they got motivated about their dreams, right? บางคนอาจจะรู้สึกว่า But ได้มั่นใจ basically, แต่จริงๆแล้วในสุดท้ายสุด they saw a way to solve their constraints เขาเจอวิธีการแก้ปัญหา so that they are released to create their dreams. เพื่อให้เขาปลดปล่อยและสามารถออกไปสร้างความฝันตัวเอง Do ต่ you อ agree? เห็นด้วยไหมครับ All right. So in the same way among our downlines and amongst you, ในเคสนี้เหมือนกันสำหรับตัวเองและสาย sometimes you งาน don't feel the urgency yet บางครั้งยังไม่รู้สึกว่าเร่งด่วน because yes, you know your เพ dreams. ราะใช่คุณรู้ความฝัน You've been thinking about it since you were คุณ young, คิดเรื่องนี้ตั้งแต่เด็ก but a lot of us don't do anything about it. แต่หลายคนก็ไม่ทำอะไรกับมัน But it is our constraints today แต่มันคือความจำกัดของเราเองวันนี้ and understanding what limits us และการเข้าใจว่าอะไรเป็นข้อจำกัดของเรา that will urge us to make a decision. ที่ทำให้เราตัดสินใจเร็วขึ้น That will urge us to work ที่ harder. ทำให้เราทำงานหนักขึ้น Right. จริงไหมครับ For example, I'll give you an example. ขอยกตัวอย่างครับ Everybody wants to be successful. ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ Everybody wants wealth. ทุกคนต้องการเงิน But sometimes they delay their dreams. แต่ก็บางคนก็ But if you have to pay the ความฝันตัวเอง bills, but if you have to pay a mortgage แต่ถ้าเกิดว่าต้องจ่ายเงินมากขึ้น and you have limited money, และคุณมีเงินที่จำกัด you will urgently work harder คุณจะทำงานหนักขึ้น so that you can pay before deadline. เพื่อให้คุณสามารถจ่ายหนี้ก่อนถึง That's เว the ลา power of constraint. นี่คือพลังของขอบเขต So I want you right now to also identify your own constraints อยากให้ทุกคนนึกถึงขอบเขตขีดจำกัดตัวเอง so that you can also be sensitive of the constraints of other people. เพื่อให้คุณสามารถตระหนักถึงขอบเขตคนอื่นด้วย So you would know which button to push เพื่อให้คุณสามารถรู้ว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจ to help them make a decision ที่ช่วยให้เขาสามารถตัดสินใจง่าย to do ขึ้น USANA urgently. เพื่อทำยูสานะได้เร็ว Get ขึ้น that? So my question is, what are your current constraints when it comes to your finance, health, and time? คำถามของผมก็คืออะไรเป็นขอบเขตข้อจำกัดของคุณด้านการเงินสุขภาพและเวลา What's keeping you from having a better version of finance? อะไรกำลังทำให้คุณไม่สามารถมีการเงินที่ดีกว่า What's keeping นี้ you from having a better version of your health อะไรอยู่ให้คุณมีสุข or a ภาพ better ที่ดีก use ว่า of นี้ your time? หรือมีเวลาที่มากขึ้นกว่านี้ All right, share that right now, very quickly. แบ่งปันสิ่งนี้กับคนข้างๆได้เลย Only ครับ 1 minute, go. แค่1 นาทีนะครับเริ่มเลยครับ So how did you feel talking about your constraints? รู้สึกยังไงบ้างครับที่พูดเรื่องข้อจำกัดของตัวเอง Is that something that you want to keep in your life or something you want to solve? เป็นสิ่งที่คุณอยากมีในชีวิตหรืออยากกำจัดออกไปจากชีวิตครับ Is that something you want to work on urgently? เป็นสิ่งที่คุณอยากทำงานกับมันหนักไหมครับ Conviction ความมุ่งมั่น is understanding คือการเข้าใจ that you have limitations right now ว่าคุณมีข้อจำกัดในวันนี้ that are keeping you from experiencing a better life. ที่ขัดไม่ให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น And that is why you want to take action right ดั now งนั้นเป็นสาเหตุที่ต้องลงมือทำวันนี้ so that you are free to create a better life เพื่อให้คุณอิสระที่จะสร้างชีวิตที่ดี for ขึ้ you น and your family. เพื่อคุณและครอบครัว That's how we all make decisions. นี่คือวิธีการตัดสินใจของ That's เรา how we apportion our commitment. นี่คือวิธีการที่จะมุ่งมั่นที่คอมมิตกับสิ่งนี้ And that's also how we take action. และนี่คือวิธีที่เราลงมือ But ทำ unless that is clear to you, แต่ถ้ามันไม่เคลียร์ you will never put your hands to work. คุณจะไม่ลงมือทำงานอย่างโดยเด็ด You ขา get ด that? เก็ตไหมครับ All right. So let me demonstrate, for example, how I do this, for example, with people. You get that? And now I start introducing USANA. Is that okay? ขอสาธิตพี่การ Because นำ I เสนอ might ยู not สาระ have the time this year to be demonstrating, so I might as well just give you some tools using this. Is that okay? ก็เดี๋ยวขอสาธิตวิธีการนำเสนอยูสาระ All right. Let me โอเคนะ ask you. Ben will ask, what are the things important to you right now? เดี๋ยวผมจะลองถามนะครับ มีอะไรบ้างในชีวิตนี้ที่สำคัญสำหรับคุณ health Okay. money Money. Family. Family. family
time Time, travel travel. The ones that are really important to you. Okay, what children else? children Children, Family. children and family. happiness Happiness. All right. education Education. relationships Relationships. retirement Retirement. personal development personal development Personal development. Okay, that's it. We have a lot. มีเยอะนะครับ Now, among the list, for ใน example, ลิสต์รายการนี้ตัวอย่างนะ which do you think would people, for example, if you're talking to somebody, some of your friends, สมมติคุณคุยกับเพื่อนของ which คุณ of these items do you think would they pick first? เขาจะเลือกอันไหนเป็นอันดับแร If ก you ask them what's important to you ถ้า right คุณ now, ถามว่าอะไรสำคัญสำหรับคุณ which ones would they pick? เขาจะเลือกอะไรก่อน Money. What else? เงินยังไงครับ health Health. What else? มีอะไรอีกครับ family time Time, ยับ family, and time. yes What else? Is there anything more? มีอีกไหมครับมีตัวเลือกอื่นไหมครับที่คุณจะ That's เลือก really important to them. ที่สำคัญสำหรับเขามาก travel Travel. Okay. children Children, family and Family. children, are they separate or? Okay, family and children. Let's do that as one item. same umbrella Uh-huh. What else? มีเงินอีกไหมครับ Anything more? You think they would be choosing? happiness Happiness. Okay. Let's put happiness there. their parents so that goes Parents. under family Okay. Parents. Say it's different because you already have your own family. Ben Other- couldn't tell because he's single. Are you single? different topic though All right. So here we go. เอาละครับ So let's just say you have a scale. This is how I do it with some of my friends. เอาละสมมติ I คุณ tell สแกน them, so what's important to you right now? นี่คือสิ่งที่ผมทำกับเพื่อนผม And they tell me all sorts of things. เขาจะเล่ามาหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง But I tell you, ผมจะบอกคุณว่า of over 100 people that I use this tool with, กว่า100คนที่ผมใช้เครื่องมือนี้ they will always give me almost the same items. เขาจะให้แบบเนี้ยคำตอบ In แบบเนี้ย other เหมือนเดิมเลย words, in other words, พูดง่ายๆคือ people have more or less the same felt needs ทุกคนมีความต้องการ that ที่ they คล้าย think กั are นมาก important to them, ไม่ right? คิดว่าสำคัญสำหรับตัวคุณเอง So I would do something like this. So these things are important to you right now. ก็จะวาดว่านี่คือปัจจัยที่สำคัญสำหรับคุณ All right. So based on the level of importance, how important is money to you? ให้ลองไล่ Let's say I'm talking to you right now, and you're that one person I'm talking to. How important is money to you? เงินสำคัญเท่าไหร่ On this สำหรับคุณ scale สเกลให้ระดับคะแนน1 ถึง Way higher? สูงไหมครับ Where? 5 Here, about here. 5 out of 10 Here, 5 out of 10? 5 or 5 out of Money? Or 10? Okay, 10. 10 out of Let's 10. put that over here. อันนี้ให้คะแนน Let's 10 put เต็ม that over here. 10ความ Okay, สำคัญ let's ของ put เงิน that over there. อยู่ที่10 เต็ม All 10 right. How about travel? การท่องเที่ยวล่ะครับ How important is that to you right สำคัญ now? แค่ไหนสำหรับคุณ Okay, 5 maybe here? ประมาณตรงกลาง All right. How about your family and your children? ครอบครัวและลูกน้อง 10. So which one? Here, here, here? 10 is where? Here? แทนคือตรงนี้เนาะ Here? Okay, let's just put that there. How about health? สุขภาพล่ะครับ 10? Okay, 10. How about happiness? Also 10? Okay. Well then, how about time? เวลาก็ Also 10. How about 10พ่อแม่ล่ะ parents? ครับ Still 10. ทุกคนชอบได้ Okay. 10นะครับ No problem about it. Okay, That's ไม่ how ปัญหา important your life is. มันคือความสำคัญที่คุณให้ Now when people tell you that, พอคนบอก they get confused. ก็เริ่มสับสน How they can manage their time ว่าผมจะบริหารเวลายังไง properly. ในรูปแบบที่ดี And that is why อันนั้นคือเพราะ they're confused whether they would do USANA เขาจะสับสนว่าจะทำสิ่งนี้ยูซาน่า as something that will be added to what they're already doing. นึกว่ามันจะเป็นอีกงานที่เพิ่มก้อนอีกก้อนหนึ่งที่งอกมา That's why they never say yes to USANA as a business. เขาเลยบอกว่าไม่ได้ทำยูซาน่า Because they think it's a major block that will be added here. เพราะเขาคิดว่ามันใช้เวลาเยอะมากที่มีผลต่อสิ่งนี้ But how do I show people that business could be the solution? แล้วผมจะแสดงให้คนเห็นได้ไงว่าธุรกิจ And USANA could be the solution. และยูซาน่า Alright. จะเป็นคำตอบ And then I ได้ ask, ผมก็ถาม right? ต่อ Now I know that money is important to you. ผมรู้ว่าเงินสำคัญสำหรับคุณ But on this scale, แต่บนสเกลนี้ where are you at right now in ปัจจุ terms บัน of your อยู่ money? ตรงไหนบนสเกลนั้น
Where are you at right now? ให้คะแนนตัวเองมาตอนนี้เลยคุณอยู่ที่เท่าไหร่ And I ask, come on, let's just have fun. Alright, where are you at right ดู now? ว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง So how about you? I hear Here, 3 here, here, where? I hear 3 I hear 5 So let's just say here. Is this okay? เอาประมาณตรงนี้ก่อนละกันเนาะ Here โอเคไหม There. อ่ะ Here. How about travel? การเดินทางล่ะ This is how important travel is to you. อันนี้คือ But where are you สำ at คัญ in terms of travel? แล้วตอนนี้คุณให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ Some people would even say, well, actually, I'm almost there because I'm traveling all the time. บางคนบอกว่าใกล้จะถึงตรงนั้นแล้ว Right? เพราะเดินทางตลอดเวลา Yes. จริงไหมครับ So they've been using their time to travel. ก็เขาใช้เวลา How ใน about การ your เดินทาง family and your children? ครอบครัวและลูกหลานของคุณล่ะ Where are they? Where are you at right now in terms of spending time with your family? ให้เวลาให้คะแนนตัวเองว่าคุณใช้เวลากับ Here, ครอบ here, ครัวกับ here, ลูก here, แค่ไหน here. See the perfect score? I hear 7 7 right here. I hear 5 I Or hear 6 6? Okay, let's put it there. ประมาณ How นี้ก่อน about your health? สุขภาพคุณล่ะครับ โอ้ How about health? So let's say 10. 10แล้วครับ Okay, let's just say โอ 10. เคเราบอกว่า10ก่อนละกัน Because you're USANA, เพราะ right? คุณใช้ยูซาน่าใช่ไหมครับ No, I'm talking about. That's not the assumption. The assumption is you're talking to somebody who doesn't know USANA. คือสมมติฐานคือการคุยกับคนที่ไม่รู้จักยูซาน่ายังไม่เคย Who's ยัง not ไม่เคย in ใช้ยูซา USANA น่า yet. ที่ยังไม่ได้เป็นส่วนธุร So กิจ if you know somebody, where is he at right now in terms of health? คนคนนั้นจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ Four? I hear Here? 4 I hear 2 All right. How about happiness? ความสุขล่ะครับ Zero. ขนาดนั้นเลยเนาะ Okay, that's fine. ไม่เป็นไร Zero. ศูนย์ก็คือศูนย์นะ That's fine. That's fine. How about time? เวลาล่ะครับ Use of your time. เวลาตัวเอง Zero. ศูนย์ I hear 1 I hear 0 Oh my gosh. โอ้โห All right. How about parents? พ่อแม่ล่ะครับ Zero. Why? Because of time. ศูนย์เพราะอะไรเพราะเรื่องเวลาใช่ไหมครับอ่ะบอกว่าคือประมาณนี้ก่อน All right. Now look. And let's say this is your own life as well. All right. คิดซะว่าคิดก่อนว่ามันเหมือนเป็นชีวิตของเรา This is how important money is to you. But this line over here is how far you are from what will give you satisfaction in เงิน terms of ถาม money. เงินอยู่ที่10แต่คุณอยู่ที่3เส้นแดงคือความห่างระหว่างสิ่งที่คุณอยากเป็นกับสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้ So what does this tell you? มันแปลว่าอะไร Maybe they will answer my income is not enough. บางคนจะตอบว่ารายได้ฉันไม่พอ Without telling them, right? But they tell you. คือคุณไม่ได้บอกเขาว่าคุณรายได้ By ไม่พอ asking เขาบอก the เอง right questions. ด้วยการถามคำถาม Are we here? ต้อง Alright. Now how about travel? การเดินทางล่ะครับ Yes, they love to travel, เขารักการเดินทาง but there seems to be no gap. แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีช่องโหว่ So they can I don't have to prioritize that. I've been traveling all my life. แสดงว่าสิ่งอาจจะไม่สำคัญสำหรับเขาก็ได้เพราะเขา How เดินทาง about อยู่แล้ว now? How about family? ครอบครัวล่ะ Is that a long gap? มีช่องว่างที่ใหญ่ไหม That's a very long gap. ใหญ่นะตรงนี้ Let's see why. เรามาดูกันว่าเพราะอะไร Why? Then why do you think? คุณคิดว่าเพราะอะไรครับ Is there a gap between how you spend your time with your family and your children? มันเราใช้เวลากับเขาน้อยเกินไปหรือเปล่า What's causing it? อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราใช้เวลาน้อย What's causing it? Money. working Is it work? งานหรืOkay, อเปล่า it's ครับ work. All right, let's just see. Now, how about here? How about here? แล้วมาดูการ Health. สุขภาพกัน There seems to be a long line as well between what will make you satisfied in terms of health มีช่องว่างที่ใหญ่มากที่ทำให้คุณรู้สึกว่านี่คือสิ่งจุดที่ and คุณ where you อยาก are ไป at right กับ now. จุดที่คุณอยู่ในปัจจุบัน What's causing it? อะไรเป็นสาเหตุล่ะ Working hard? ทำงานหนักเกินไป Still work? ก็ยังเป็นงานอยู่ดี All right. How about happiness? ความสุขล่ะครับ You're too far from what will make you happy. ห่างกันเป็นโยชน์เลยครับตรงนี้ What's causing it? อะไรเป็นสาเหตุล่ะ Work? work งานครับ Work because you need to make money, right? งานเพราะ That's why you're working hard. ครับ Oh, ดังนั้น let's see. ทำงานหนัก How about your use of time? เวลา When ข you องคุณ want ล่ะ it. There seems to be a very, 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 like happiness, a very, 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 very มี long ช่องว่าง gap. ที่ใหญ่มากๆสำหรับ3แกนนี้เลย Why? เพราะอะไร Work. การทำงานของคุณครับ How about parents? แล้วพ่อแม่ของคุณ There ล่ะครับ seems to be a long gap. มีช่องว่างที่ใหญ่มาก What's causing it? เพราะอะไรครับ ทำงานครับ Now, there seems to be a long gap as well. What's causing it? อันนี้ก็ดูมีช่องว่างเยอะนะ เพราะอะไรครับ Lack of income. ไม่ได้ Right? ได้ Lack of income. Now, what do you think would people start to realize when they see this? คุณคิดว่าคนจะเริ่มสังเกตหรือเริ่มคิดอะไรออกได้บ้าง change work You know what they would start to realize? เขาจะเริ่มรู้สึกยังไงบ้างรู้ไหมครับ
And you know what I would usually tell them? ผมจะบอกเขาปกติว่า We all think that work is the solution, เรามักจะคิดว่างานคือทางออก but work is the cause of most of our problems. แต่งานคือต้นเหตุของปัญหาที่เรามีตลอด So tell me, who doesn't need money now? อ่ะพวกผมสิมีใครไม่ต้องการได้เงินบ้าง What if I can tell you a way to make money สมมุติถ้าผมบอกคุณมี so that การ you สร้างรายได้ will have more time for your family, ทำให้คุณมีเวลาอยู่ครอบครัว more time for your health, มีเวลาให้กับสุขภาพ more time to be happier, มีเวลาในการมีความสุ more ข time for yourself, มีเวลาให้กับตัวเอ more ง time for your parents, มีเวลาให้กับพ่อแม่ and increase your money as และมีราย well. ได้เพิ่มขึ้นด้วย Would you want that? สนใจไหม I tell you, there's a way to talk about their need for money without talking about money. มันมีวิธีพูดถึงความต้อ But ง you การ talk เงิน about ของ what's เขา important to them and where they are at this point in their เราก็จะบอก lives. ตรงแต่ให้พูดถึงสิ่งที่สำคัญสำหรับ What's เขา causing the major constraint? อะไรเป็นต้นเหตุของข้อ It's จำกัด work, คืองาน work, งาน work, งาน work, งาน work. งาน People think that work was the solution. คนเคยคิดว่างานเคยเป็นทางออก That's why they studied elementary, เลยเรียนประถม high school, มัธยม college มหาวิทยาลัย to get a good work. เพื่อได้งานที่ดี Because everybody thinks it's the solution. เพราะทุกคนคิดว่ามันคือทางออก With the quality of life that you want, ด้วยคุณภาพชีวิตที่ต้องการ apparently that's the one กลายเป็นว่านี่แหละครับ that's causing you not to have a good life. ว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คุณไม่ได้ชีวิตที่คุณต้องการ So who are working here? มีใครบ้างครับที่ทำงานประจำบ้างครับ Does your life look like ชีวิต this? คุณหน้าตาประมาณนี้ไหมเอ่ย You already know what to do. คุณรู้แล้วนะครับว่าคุณทำไง I'm not telling you to ผม resign. ไม่ได้บอกให้คุณเล่านะ I'm just telling you there's a better way. ผมแค่บอกวิธีที่ดีกว่า And you know what I usually do when I ask? รู้ไหมครับผมทำยังไง I ask them, how long do you want your life to be like ผม this? ถามอยากให้ชีวิตเป็นอย่างเงี้ยไปนานแค่ไหน How would you feel if you live the same life after 5 years? คุณจะรู้สึกไงถ้าเป็นอย่างนี้ต่ออีก5 ปี How would you feel? What will be wrong if it persists for another 10 years? มีอะไรมันจะพลาดไปบ้างถ้าเป็นอย่างนี้ต่ออีก10 ปี What will happen to your relationship with your children? ความสัมพันธ์กับลูกคุณเป็นจะเป็น How will you feel about yourself being a family man, จะรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่คุณ being a father, ครอบครัวเป็นพ่อ being a เป็น mother, แม่ and every day you have to live with the truth และทุกวันต้องใช้กับต้องอยู่ด้วยความ that ที่ you're ว่า not spending time ว่าไม่ได้ใช้เวลา with the people you love the กับ most? คนที่คุณรักที่สุด How would your life look like ชีวิตคุณจะหน้าตาอย่างไร when you retire, เมื่อคุณเกษียณ but yet your level is happiness is still so low? แต่ความสุขคุณก็อยู่ที่แบบแทบจะเป็นศูนย์ Is that the kind of life you wished? คุณต้องการชีวิตแบบนั้นหรือเปล่า What would they answer? เขาจะตอบว่าอะไร And you know what I do after that? จากนั้นผมทำอะไรต่อ I รู้ไหม tell them my story in ผม USANA. ก็แบ่งปันเรื่องราวอยู่สนามผม The reason why I'm in USANA. ว่าผมมาทำที่นี่เพราะอะไร And I tell them you're not alone at having this kind of life. แล้วผมก็จะบอกว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึก I've talked to hundreds of people, ผมคุยเป็นร้อยกว่าคน even thousands. อาจเป็นพัน Most of them would have this life. ส่วนใหญ่ตอบประมาณนี้ But if you go to USANA office, แต่ถ้าไปที่ออฟฟิศยูซาน่า everybody's happy. ทุกคนมีความสุข Everybody's working to close the gap. ทุกคนทำงานเพื่อให้สิ่งที่เป็นกับสิ่งที่ต้องการให้มันพ้น What if you have the power to close that gap yourself? แล้วถ้าคุณมีอำนาจในการทำ With a ให้มันได้ wonderful opportunity. มีโอกาสที่ดีขนาดเนี้ย So every one of you here ดังนั้นทุกคนที่อยู่ที่นี่ have the key in your hand. คุณมีกุญแจในมือ All you need to do แค่ต้องทำก็คือ is maximize the use of it. คือใช้มันให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ That's the reason why I have very deep conviction for USANA. นี่คือสาเหตุที่ผมมุ่งมั่นและผมเชื่อมั่นในยูซานามาก Because I get to help a lot of people who are in this kind of life ๆ เพราะผมได้ช่วยเหลือคนที่อยู่แบบสถาน and การณ์นี้ give them freedom และให้อิสระเขา and teach them to be out และสอนให้เขาออกไป and free และปลดปล่อยตัว from เอง this kind of life จากชีวิตแบบนี้ so that they would be เพื่อ happier. ให้เขามีความสุขมากขึ้น Imagine we're spending 70 hours of our waking time, 70% of our waking สม time, มติเราใช้เวลา 70% At work ที่ตื่นอยู่ที่ทำงาน and if you're not happy, แล้วคุณยังไม่ you don't have time for your ไม่ family, มีเวลาให้ครอบครัว you don't have time for your health, ไม่มีเวลาให้สุขภา you พ don't have time for yourself, ไม่มีเวลาให้ตัวเอง you don't have time for your children, you don't have time for your ไม่ parents, มีเวลาให้พ่อแม่ and you don't have money. แล้วคุณไม่มีเงินด้วย It's a big loss, อันนี้เสียหายหลายแสนเลยนะครับ right? จริงไหมครับ If you're not going to do USANA now, ถ้าไม่ทำยูซาน่าตอนนี้ your life will be like this. ชีวิตจะเป็นยังไง Do you like that? คุณชอบแบบนี้ไหมครับ Do you like your life to be like ชอบเป็นชีวิต this? แบบนี้เหรอ Nobody wants that kind of life, right? ไม่มีใครต้องการชีวิตแบบนี้หรอก Because จริ we งไหม want optimized เพ life. ราะเราต้องการชีวิตที่ดีขึ้น Now, if you present that to somebody you know, ถ้านำเสนอสิ่งนี้กับคนที่คุณรู้จัก they realize their need.
เขาจะค้นพบความต้องการเขาไหม And then you tell your story แล้วคุณเล่าเรื่องราวตัวเอง and the story of others similar to และ them. เรื่องราวคนอื่นที่คุณเคยได้ยิน Right away they would say, ทันทีเขาจะพูดเลย I'll give this a try. ฉันจะลองดู But it's worth it. แต่มันคุ้มค่านะ And then I ask, ถ้าผมจะถาม if you give this a try, ถ้าคุณลอง what ดู would be different in your life? สิ่งนี้ชีวิตคุณต่างยังไง What's going to happen after 5 years? จะเกิดขึ้นยังไงบ้าง5 ปีจากนี้ What will be different after 10 years? 10 ปีนี้จะเป็น And you would see the smile on their จะเริ่ม faces. เห็นรอยยิ้มในชีวิ They ต start to create a wonderful life in their เขา minds. เริ่มวาดภาพ And they know that แล้ว it's USANA เขารู้ว่ายูซาน่า that will take them ที่นำเขาจาก from here to there. จากนี้ไปถึงฝั่ง And ฝัน they start signing up. เขาจะเซ็น Not only for products, ไม่ใช่แค่เพราะสินค้า but for business. แต่เพื่อธุรกิจ Not because of money, ไม่ใช่เพราะเงิน but because they want a better life. แต่เพราะเขาต้องการชีวิตที่ดีขึ้น You think you can use that? คุณใช้คุณที่คุณใช้เครื่องมือนี้ได้ไหมครับ So you're free to use that. คุณแนะนำให้เอาเครื่องมือนี้ไปใช้ได้เลย Without hard selling โดยไม่ต้องขายตรง and telling people this is what you need because you're poor, you don't have money. No. โดยไม่ต้อง They just showed you they don't have คุณ money. รายได้ไม่ต้องคุณบอกแค่บอกว่าเนี่ยแหละคือคุณมีชีวิตแบบนี้อยู่ Very subtle, right? เรียบง่ายไม่ได้ You just have to ask the right questions. แค่ต้องถามคำถามที่ถูกต้อง And that is how you talk to people และนี่คือวิธีการคุย who กับ are คน already successful in what they're doing. ที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วในอาชีพเดิม Right? Yes. จริงไหมครับ If you're talking to, I do this when I talk to businessmen ผมทำสิ่งนี้เวลาคุยกับ who เจ้าข have อง big กิจการ companies, ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ but they don't have time. แต่ไม่มีเวลา And they realize และเขารู้ว่า it's their work in their companies มันคืองานในบ that's ริษัทของเขา causing ที่เป็นต้นตอ causing them not to have an optimized life. ที่เป็นต้นตอทำให้เขามีชีวิตที่ไม่ได้ดีตามที่ต้องการ And these successful people และคนที่สำเร็จ wealthy people มีเงินขนาดนี้ would sign up เขาได้สมัครนะ and say, เราจะพูดว่า I'll give this a try. เขาจะลองดูสักตั้ง So who wants to use that tool? มี Raise ใคร your อยาก hand. จะใช้เครื่องมือนี้บ้างครับยกมือขึ้น All right, but first, แต่ก่อนอื่น use it on yourself. ใช้กับตัวเองก่อน The perfect solution. USANA the perfect solution. ยูซาน่าถือเป็นทางออกที่ So do you realize now คุณเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับว่า that you have a big reason for doing USANA ว่าคุณมีสายที่อยาก without dramatizing everything? โดยไม่ต้องทำให้ทุกอย่างมันเวอร์ Simply telling your mind, แค่บอกกับตัวเอง wake up to the reality of your own life ตื่นมาเจอความเป็นจริงของสภาพ and ชี do วิตตัวเอง something about it. และเปลี่ยนแปลงลง Very pragmatic approach, right? เป็นวิธีการที่ใช้ได้จริงว่าไหมครับ Right? เอาละขอไม่ But I tell you, based on experience, จากประสบการณ์ของผม people even cry when they start to realize บาง that. คนร้องไห้เมื่อเจอสิ่งนี้ And they want to go back and tell their boss, แล้วเขาอยากจะกลับไปบอกเจ้านายตัวเอง I'm out. That's a joke. จริงๆก็เป็นมุกตลกนะไม่ต้องท But it does happen. ำแต่มันก็เกิดขึ้นบ้างครับเข้าใจไหมครับ Now also it's very important to have a deeper conviction to connect. แล้วก็มันก็สำคัญมากที่จะมีความมุ่งมั่นที่จะ connect Alright. It's very important to connect what motivates you inside aside from these things. มันสำคัญที่ต้องค้นพบว่าอะไรเป็นตัวสร้างแรงบันดาลใจให้ Because คุ you ณ might be asking right now, what I'm doing, USANA? ก็อาจจะถามตัวเองว่า What about my purpose? ฉันทำอยู่ส What แล้ว about my อะไรคือ passions? passion จุดมุ่งหมาย What about the ฉัน things ล่ะ I'm good at? แล้วสิ่งนี้ฉันถนัดล่ะ And sometimes that's the reason that will keep us from really giving our best in USANA. ไอ้สิ่งเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ลงมือทำมัน 100% กับยูซาน่า I've been coaching entrepreneurs who start a business, ผมเป็นโค้ชให้กับผู้ประกอบการที่เริ่มต้น and ธุร I กิจ always begin with another tool และผมจะใช้เครื่องมือหนึ่ง to make sure they stick with their business เพื่อให้เขาอยู่กับธุรกิจ because เขา it's not just a money-making instrument, เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องมือที่สร้างเงินอย่างเดียว but an extension of who they are. แต่มันคืออีกตัวตนของเขาที่ขยาย So 3 things are important 3 อย่างที่สำคัญ according to Tal Ben Shahar. ตามที่คุณทาวเบนชาฮาเขากว่า 3 questions you need to ask yourself 3 คำถามที่ต้องถาม so that you will be engaged in your business in USANA. เพื่อให้คุณมีแรง Number 1 is purpose. อันที่ 1 คือจุดมุ่งหมาย What value do you add to other people's lives by sharing USANA? คุณมอบคุณค่าให้กับคนอื่นยังไงบ้างด้วยการแบ่งปันยูซาน่า So any answer? มีใครอยากตอบไหมครับ ไม่ต้องเขินครับตอบมาเลย That they can have a better life. ช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น Give them true health and true wealth. มอบธุรกิจที่ดีการเงินที่ดีขึ้นและสุขภาพดีที่แท้จริง What else? That your life right now is no longer contained in your job, อีกการก็จะเป็นเงินว่างชีวิตคุณไม่ได้อยู่ภายใต้กรอบของงาน but you can start adding value to others at large. แล้วคุณจะสามารถที่จะแบ่งปันสร้างมูลค่าของคนอื่นเป็นวงกว้าง Does that make life more meaningful? ชีวิตคุณจะมีความหมายขึ้นไหมครับ Instead of just delivering
on some deliverables แทนที่จะทำงานหนึ่ง before deadline. ก่อนที่จะถึงวันเดดไลน์ Is that a better work? อันนี้มันเป็นงานที่ดีกว่าไหมครับ So know exactly what you feel is your purpose in life ดังนั้นให้รู้ว่าจุดมุ่งหมายของคุณจริงๆคืออะไร and know its place in your USANA business. และรู้ว่ามันอยู่ตรงจุดไหนธุรกิจยูซาน่าของคุณ You get that? เข้าใจไหมครับ The value that you add to others. มูลค่าที่คุณให้กับคนอื่น For example, ยกตัวอย่าง I'm a person ผมเป็นคนหนึ่ง who's never motivated with money. ที่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผม I never even look at how much we earn in USANA. ผมยังไม่ดูด้วยซ้ำว่า I never touch it. ผมไม่แตะเลย My wife knows everything. ภรรยาผมรู้ทุกอย่าง And I tell her spend it any way you want. แล้วบอกว่าใช้เงินเต็มที่ตามสบายเลย And then in my company, ส่วนในบริษัท I also don't look at the finances. ผมก็ไม่ดูเรื่องการเงิน I have my CEO who looks at it. ผมให้ CEO ผมดู Because I'm never motivated with money. เพราะว่าเรื่องเงินมันเป็นสิ่งที่ But I want to keep everything afloat. แต่ผมอยากที่จะ And I want the organization to thrive. และอยากให้องค์กรมัน But เติบ it's โต just that money is just not a source of motivation แต่ for เงิน me. มันไม่ใช่สิ่งแรงกระตุ้นที่ดีที่สุด But so, how did I survive in USANA? แล้วผมใช้ชีวิตรอดยังไงในยูซาน่า But I'm more motivated helping other people. การช่วยเหลือคนสำคัญกว่า Standing behind them, การอยู่ข้างหลังเขา pulling them, ดึงเขาขึ้นมา pushing ผ them, ลักเขาไป training them, ฝึกฝนเขา promoting โปร them, โมทเขาไปเรื่อย and having downlines under me, ๆ และมีสายงานใต้ของผม rank advancing, ขึ้นตำแหน่งไป going up the ขึ้นเป็น stage. เวที I'm happy about it ผมมีความสุขกับสิ่งนี้ because I became a part of their success. เพราะผมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ Isn't that amazing? มันเจ๋งไหมครับคุณว่าไหม I was supposed to join 2 years ago. 2 ปีที่แล้ว I was supposed to join the $1 million Club retreat in the US. จะต้องไปที่มิลเลนดอลลาร์คลับรีทรีทที่ But I อเมริกา said no, I will have to wait. แต่บอกว่าไม่มันต้องรอ Because this time, เพราะครั้งนี้ I'm doing the $1 million Club retreat ตอนที่ผมทำ MBC retreat with my left and right พร้อมกับขา who are ซ้าย also $1 million Club members. ที่เป็น MBC เหมือนผม Is that a wonderful ซึ่ง business? เป็นธุรกิจที่ When เจ๋ง you นะครับ have $1 million Club on your left เมื่อคุณมี MBC ด้านซ้าย and $1 million Club on your แล้ว right, มี MBC ด้านขวา good business. ธุรกิจที่ดีนะ So my goal is to have more $1 million Club members. เป้าหมายผมคือ In ต้อ all งการ my มี project MBC เยอะ lines. MBC เยอะที่เป็น That's สาย what งาน motivates me. นี่คือสิ่งที่เป็นแรง And that's why I'm still working on my USANA. เป็นสาเหตุที่ผมยังทำ It's งาน not นี้ based on how much income I'm making. ไม่ใช่เพราะเงิน It's based on how many people I'm helping. แต่มันคือจำนวนคนที่ผมช่วย Because that's where I'm motivated at. เพราะนี่แหละคือแรง That's my purpose. นี่แหละคือจุด You get that? เข้าใจไหมครับ It doesn't have to be money all the time. ไม่จำเป็นต้องเป็นตลอดเวลา So find which part of you that you think is your purpose ดังนั้นถามว่าส่วนหนึ่งของคุณจุด and หมาย how do คื you อ see that fitting in your USANA และ business? เอาสิ่งนี้มาผสมกับยูซาน่าได้ Get this? อย่างไร These บ้าง are very practical tools. นี่จะเป็นเครื่องมือที่ Number 2 is เรียกง่าย pleasure. อันที่สองคือความ How สุ does ข sharing USANA to others make you happy? การแบ่งปันยูซาน่าทำให้ Some คุ of ณ you มีความ said สุข you were อย่าง not ไรบ้าง happy บางคนบอกว่าไม่มี because ควา of มสุ work ขเพราะงาน because in other words, ผมพูดง่ายๆคือ you are in a work, you are in a work คุณอยู่ในงานที่ where you make money, ที่คุณมีรายได้ but you don't like what you're แต่ doing. คุณไม่ชอบสิ่งที่คุณท How miserable is that? ำมันแย่ขนาดไหนครับการทำสิ่งนั้น That's miserable use of time, right? ผมการใช้เวลาที่แย่มากเลยว่าไหม You've got to be happy at what you're doing คุณต้องมีความสุขในสิ่งที่ because, as I เพ said, ราะอย่างที่บอก you spend 70% of your waking time at work. 70% เวลา So better be happy at work. คุณควรจะมีความสุขเวลาทำงานและดังนั้น So I needed to find, when I asked myself this question, ดังนั้นผมก็ต้องถามเมื่อถาม I คำถาม needed to นี้ find out what makes me happy. ผมต้องถามว่าผมมีความสุขจากการ And I แบ่งปัน brought อย่าง that ไร to USANA. แล้วก็ดึงมันกลับมา I ที่ like สา being ระ with people. ผมชอบอยู่กับคน I like เยอะ talking to people. ผมชอบคุยกับคน I like what I do now. ผมชอบสิ่งที่ผมทำตอน And นี้ this makes me happy. และสิ่งที่ทำให้ผม So มี I ความ do สุข most, and I do a lot of this actually. แล้วผมทำสิ่งนี้เย Because อะ it มาก makes me happy. เพราะมันทำให้ผมมีความสุข One of my greatest fears, ความกลัวหนึ่งที่สุดของผม I think you wouldn't believe it, คุณไม่ใช่นะไม่มีทางเชื่อแน่ is นอน actually to do presentation one-on-one. คือการนำเสนอหนึ่งต่อหนึ่ I ง hate the idea before. ผมเกลียดไอเดียนี้ก่อนหน้า It took probably more than 5 years มันใช้เวลาประมาณ before I 5 became ปี comfortable talking to people กว่า one-on-one. จะเริ่มคุยกับคนสบายๆ Because I cannot talk to people about money. เพราะว่าผมคุยกับคนเรื่องเงินไม่ได้ And every time I come to that point ทุกครั้งมาถึง where I close the sale ก็กำลังจะปิด and ask whether he would get 1 business center or 3 business centers, แล้วถามว่าจะเป็น10หรือ30 I would usually lose my ผม voice. จะเริ่มเสียง And my face would start to shake like this. I remember one ผม time จำได้ครั้งหนึ่ง I was gonna close the มัน sale จะปิด and I said, "So what's your decision? Is it?" ผมจำได้ครั้งหนึ่ง And then my face started to shake. เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง I had to hold my cheeks, ผมต้องถึงแก้ my ตัวเอง cheek, but this one started to shake.
It was pretty difficult for me. มันค่อนข้างยากมากเลยตอนนั้น But I'm a bit comfortable แต่ตอนนี้ผมสบายนะ talking to people like this. ที่จะคุยกับคนแปลกหน้า So I do more meetings like ผม this ก็ได้ทำการประชุมแบบ when I was starting out. ตอนที่เริ่มต้น But right now I already love talking to people แต่ตอนนี้ผมก็รัก on a one-on-one basis คุยเป็น1 ต่อ 1 because I have a tool to use. ผมมีเครื่องมือนี้ So I use that tool ตอนนั้นผมใช้เครื่องมือ and I have overcome that. แล้วก็ก้าวข้าม And now I'm happy at what I do in USANA. ผมก็เลยมีความสุข I use a good tool. ผมใช้เครื่องมือที่ดี I don't like pushing people for sales, ไม่ได้ชอบเยี่ยกด but I like making people realize what they really need. แต่ผมชอบทำให้ That's คน my รู้สึก way ว่า of communication. นั่นคือวิธีการสื่อ So สาร I use this a lot ผมเลยใช้ because it makes me happier when people say, I really need this business. เพราะว่าผมมีความสุขเมื่อคนรู้ว่า I like it. ฉันต้องการธุรกิจ When they're the ones who are telling me, I need this, teach me, tell me how to do it. I want to improve my life. ชอบเวลาคนบอกกับเขาว่าสิ่งเขาต้องการคืออะไรและสิ่งเนี้ยจะช่วยชีวิตเขาได้อย่างไรบ้าง So find a way to make your USANA business happier for you. ดังนั้นหาวิธีทำให้ธุรกิจยูซาน่าคุณมีความสุขขึ้น Say if you want to go to travel all the time, สมมติคุณต้องการ then travel with your associates ก็เดินทางพร้อมกับ when they achieve something พอเขาทำตำแหน่ง so that you don't have to struggle doing your USANA เพื่อ business. ให้คุณไม่ต้องเป็นต้องดิ้นรนในการทำงาน There's always a place for you here. มันมีที่ให้เราเสมอข้อสุดท้าย Your strengths. ข้อจุดแข็งของคุณ What of your strengths are becoming valuable to others through your USANA business? จุดแข็งคุณจะช่วยเหลือคนอื่นให้ทำ Before I struggled อย่างไร over บ้าง that. I struggled over that before ก่อนหน้าผมก็ because I'm an executive coach. เพราะผมเป็นโค้ชมืออาชีพ And I thought coaching doesn't have a place in my USANA business. เพราะตอนแรกคิดว่าโค้ชอะไม่สามารถทำงานกับ And then when I started to assess what I was good at, พอมาเริ่มประเมินว่าผมเจ๋ง I realized coaching is something that I could bring into my business. ผมก็ค้นพบว่าการ That's โค้ช why เนี่ I'm ย so excited to do USANA every day คือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจดีขึ้น because และทำให้ it gives me an opportunity เพราะเปิดโอกาสให้ to ผม use my strengths, ใช้จุดแข็ง to be happier, เพื่อมีความสุข and มาก at ขึ้ the น same time fulfilling my purpose in life. และทำและ It ตอบโจ all ทย์ fits in USANA. มันลงตัวมาก And you're supposed to also ask yourselves และ this คุณต้อง question. ถามตัวเองต่อด้วยว่า For your business in USANA to be meaningful to you. สำหรับธุรกิจให้มันมีคุณมูลค่าสำหรับคุณมีความหมายสำหรับคุณ Because if you don't do your homework เพราะถ้าคุณไม่ทำการบ้าน to make it meaningful for you, เพื่อให้ธุรกิจนี้มีความ you will struggle all your life. คุณจะดิ้นรนไปตลอด When in fact there's really a way ทั้งที่มันมีความ to align your inner motivation ที่เรียงแรงบันดาลใจของคุณ to this business. ให้เหมาะกับธุรกิจ You get that? เข้าใจไหมครับ And by the way, alright, once that is clear to you, พอสิ่งนี้เคลียร์ then you start to define that as your mission as you do USANA. ก็ทำให้มันกลายเป็นภารกิจของคุณ Alright, ภารกิจของคุ so ณ my mission when I was beginning in USANA was this: freedom for myself and impact for others. ภารกิจของผมตอนแรกคือ So when I อิสระ get tired, I just และ remind มี myself ความ this is freedom. ผมก็จำตัวเองว่านี่คือ And ความ what I อิส do ระ would also impact other people. และสิ่งที่ผมทำมีผลต่อคนอื่ So น when it comes to conviction, พอพูดถึงความมุ่งมั่น alright, and then print your own business cards, แล้วก็ปริ้นหน้าบัตรเลยว่า customize that for you if you want อาจ to, จะปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับตัวคุณเอง leverage on your online social networks. ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเอง You don't have to ให้ tell เป็นประโยชน์ your USANA, คุณไม่ต้อง but บอก you ว่า just have to tell your mission, คุณไม่ต้องบอกว่าคุณเป็นยูซาน่า right? You ให้บอกภารกิจ communicate what your new mission is. บอกภารกิจใหม่ของคุณว่า You มันคืออะไร communicate that you're doing something that you love most คุณกำลังสื่อสารว่าคุณกำลัง because you ทำ can bring in your สิ่งที่ strength. เพราะว่านำจุดแข็งของคุณ It's มา close ใช้ to your purpose, มันใกล้เคียงกับจุดประสงค์ and ของ it's คุณ something that's making you really happy. และเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข All right? All right? Yeah. You communicate that in social media so สื่อ that สาร your สิ่งนี้ conviction ไปเรื่อยๆครับ grows. And show tangible signs that you are making แส progress. ดงผลลัพธ์ให้เห็นว่าคุณกำลังพัฒนาไปเรื่อย So for example, if you close a ๆตัว sale, อย่างถ้าปิดลูกค้า post it on social โพ media สต์เลย without saying you closed the sale. โดยโพสต์โดยไม่ต้องบอก You ว่า can probably say คุณอาจจะพูดประมาณว่า another life อีกชีวิตหนึ่ง has been impacted ที่ผมมี by the wonderful mission that I do ด้วย now. ภารกิจของผม I love what I'm doing. ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ Get that? พอ And ได้ some มาบอกไหมครับ people, so some people would start to think บางคนจะเริ่มคิด she used to be very miserable at her job. เขาเคยแบบ She รู้สึกไม่ดี probably got another job. เขาอาจจะได้งานใหม่ก็ได้ Let me ask her about it. เดี๋ยวฉันลองไปถามเขาดูสิ Get that? So Yeah. show some signs that you are making progress. แสดงผลลัพธ์ไปครับ And by the way, conviction is progressive. อีกอย่างหนึงคือความมุ่งมั่นคือเป็นสิ่งที่ You don't jump into USANA with it already. คุณไม่ได้เข้ามาพร้อมพิซาน่าให้มันมี It is a process มันคือขั้นตอน and ก it ระบวน is การ also learned. และเป็นสิ่งที่ได้เรียน So รู้ keep on immersing yourself through USANA events ดังนั้นนำตัวเองเข้ามาในเวท with people like Dr. Samed who are very passionate with มา USANA. พบเจอคนอย่างพี่หมอสุเมธที่เป็น Go with ที่ him. แพชชั่นมากไปพร้อมเขา Last time I was here, ครั้งสุดท้ายที่มาที่ I นี่ taught people to trap mentors. ผมสอนวิธีการ So who among you were กับ trapping เป็น mentors? เมนเทอร์มี Did ใคร you trap ห้องนี้บ้าง mentors? ครับที่วางกับดัก We're supposed to trap mentors, right?
All right. So there. Number 2 is ownership. Make it happen. ข้อที่2คือความเป็นเจ้าของ All right. So did you learn from the first one? ได้บทเรียนจากข้อแรกไหมครับ Make it happen. ทำให้มันเกิดขึ้น You are the owner of your business. คุณคือเจ้าของกิจการ So you ought to make things happen. ดังนั้นคุณต้องสร้างให้มันเกิดขึ้น So let me tell you a bit of my story. ขอแบ่งปันเรื่องราวตัวเอง I grew up very poor. โตมา My father used to drive a jeepney. I think you also have your own version here. คุณพ่อเป็นคนขับตุ๊กๆฟิลิป It's ปิน like ส์ a tuk-tuk, Philippine version. เป็นตุ๊กๆสไตล์ฟิลิปปินส์นะครับ That's how poor we were. เราจนขนาดนั้น We didn't have our own house. ไม่มีบ้านของตัวเอง I actually grew up for the first 17 years of my life in the slum. 17 ปีผมโตมาในสลัม17 ปีแรกในชีวิต I lived among the poorest of the poor in the อยู่ Philippines. ในย่านที่จนที่สุดในฟิลิปปินส์ The first 17 years of my life. 17 ปีแรกของชีวิตผม Alright? And then eventually, shortly before college, จู่ๆก่อนที่จะเริ่มเรียนมหาลัย I told myself ผมบอกกับตัวเอง that I wanted to help my ผม parents. อยากช่วยพ่อแม่ I found a job. เจองาน I was compensated well. มีได้รายได้ที่ดี And I also แล้ว realized ก็คนพบว่า that I have a gift for empowering other people. มีพรสวรรค์ในการปลุก So I resigned from my job, เลยลางานออกจากงาน pursued another job ไปทำอีกงานหนึ in ง training and ใน development. การฝึกคน And then we had a very successful businessman who attended one of our programs. ก็มีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาเข้าร่วมโปรแกรม I was only 21 years old back ตอนนั้น then. อายุ 21 ปี And he said, "You're very young, เขาบอกคุณอายุ but น้อย you're doing training. แต่คุณเทรนนิ่งคน I can see your potential. เห็นศักยภาพคุณนะ I want to take you with me. ผมอยากคุณมากับผม Resign from your job. ลาจากงานนี้ซะ I want to mentor you. ผมอยากสอนคุณ You can do better. คุณทำดีกว่านี้ได้ You should be exposed to better คุณ opportunities." ควรได้โอกาสที่ดีก So ว่า he took me with me. ผมก็เลยไปกับเขา I stayed with him for several อ years. ยู่เขาเป็นเวลาหลาย I ปี was his assistant, เป็นผู้ช่วย but little did I know แต่ผมก็ไม่รู้ that ว่า the guy was actually mentoring young millionaires in Manila. เขากำลังเป็นอาจารย์ที่สอนวัยรุ่นพันล้านในเมืองมะนิลา Every day I would see how he would mentor young ทุก millionaires. วันผมจะเห็นเขาสอนวัยรุ่นที่เป็นรวยร้อยล้าน And some of those millionaires were like me. บางคนในพวกเด็กคนนั้นก็เหมือนผม They also grew up very poor, โตมายากจน but they turned their lives around. แต่พลิกชีวิตตัวเอง After several years with that guy, ผ่านไปหลายปี he กับคน told นี้ me to go back to my hometown. เขาบอกให้ผมกลับไป And he บ้าน said, เกิด "Start your own business." เริ่มกิจการ And I said, "I don't have a capital to begin with." ผมไม่มีเงินที่สร้างมันนะ And he said, "Find a way." บอกว่าไปหาทางมา And I said, "But you never taught me how to start a ผม business." บอกคุณไม่เคยสอนผมนี่สิ่ง And นี้ he said, "You've seen enough. ผมบอกคุณเห็นเราเยอะพ You อ just แล้ว need application. แค่ต้องลง Take risk. ยอมเสี่ยง Start your business." เริ่มต้นทุน I was 27 years old when I started my business. อายุ 27 ตอนเริ่มกิจการ I got into training. เริ่มเข้าเทรนนิ่ง It didn't work. Different work It did not work มันไม่ได้ผล because I was still so เพ young. ราะผมอายุน้อยมาก And so what I did was สิ่งที่ทำก็คือ I started selling shoes. ก็เริ่มขายรองเท้า I started selling bags. เริ่มขายกระเป๋า Wholesale. เป็นร้อย I borrowed some money. ครับ Sold it to 2 major islands in the Philippines. ก็กู้เงินมาขายกับเกาะฟิลิปปินส์ Created a 2 market สร้างตลาด in less than a year. ภายในระยะเวลาน้อยกว่า1 ปี I had a total income มีรายได้รวม of almost $1 million เกือบจะ1 ล้านเหรีย in ญ only 1 year ใน1 ปีนะ of business. ในการทำธุรกิจนี้ And then I became successful. เริ่มจะประสบ I started to earn over $1 million per month. ก็เริ่มจะเป็น1 ล้านต่อเดือน So it was an amazing life. มันเป็นชีวิตที่สุด And then I got married. แล้วผมก็แต่งงาน But few years after, 2-3 ปี there was a global economic crisis. มีวิกฤตทางเศรษฐ It กิจ affected the Philippines as มี well. ผลต่อฟิลิปปินส์เหมือนกั And at that time, I had a training business. แล้วตอนนั้นผมมี I ธุร had, กิจกิจการ I had 3 franchise business. มีแฟรนไชส์3 อัน I had 2 schools, มีโรงเรียน2 ที่ 1 food franchise. มีแฟรนไชส์อาหาร I have my ที่ consulting มี company, บริษัทที่ปรึกษา and I also had my distribution business. และมีธุรกิจกระจายสินค้าของตัวเองด้วย There was a change of management with my franchise businesses. แฟรนไชส์มีการเปลี่ยน It didn't work anymore for my market. มันทำให้มันไม่เวิร์กสำหรับตลาดของผม Nobody would get my consulting services ผม anymore ไม่มีลูกค้าในบริษัท because ที่เป็นที่ปรึก everybody ษา seems to be cutting their budget. เพราะทุกคนตัดงบไปเรื่อย And then I was left with distribution ๆ จนเหลือแค่ธุรกิจกระจายสินค้า until our suppliers จนซัพพลาย in the Philippines ที่ฟิลิปปินส์ closed their operations ปิดกิจการ because China came in เพราะคนจีนเข้ามา and nobody would buy their products anymore. แล้วไม่มีใครจะยอม Because China is so much cheaper. เพราะว่าของจีนถูก I was มาก left with nothing. ผมไม่มีอะไรเลย Zero. ศูนย์ And at that time, ณตอนนั้น I just actually I actually bought some properties. แล้วตอนนั้นผมก็ซื้อสินทรัพย์ซื้ออสัง But หา I couldn't sell the properties แต่ว่าขายมันไม่ออก because it was crisis in the Philippines in 2000
2007 to 2008. เพราะตอนนั้นมันวิกฤตในปี 2007 ที่ฟิลิปปินส์ It was the worst time of my life. เป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุด At that time, ณตอนนั้น my wife was just gave birth to our son Samuel. เพิ่งจะมีลูกคนแรกแซมเมล A few months after, 2-3 เดือนถัดมา she got pregnant with our second baby. ก็ท้องเป็นลูกคนที่สอง At the worst season of our ใน lives. จุดที่แย่ที่สุดในชีวิตของผม We didn't have any money anymore, ไม่มีเงินเลย but I still had some loans to pay แต่ว่ายังมีเงินกู้ต้องจ่าย from the bank. จากธนาคาร I had 5 loans to pay, ผมมีเงินกู้5ก้อน but I didn't have money anymore. และไม่มีเงินเลย And my wife eventually had so much stress when she was pregnant. ภรรยาผมก็เครียดมากตอนนี้ She had alopecia จนเป็นโรค and she had psoriasis. ก็คือเป็นโรคต่างๆด้วย Are you familiar with psoriasis, right? And that's how we came into USANA, by the way, because of our psoriasis. ก็จริงๆแล้วคือ Can you โรค imagine psoriasis right now, my wife doesn't have psoriasis. She's even a Celaviv ambassador. ณตอนนี้คือเขาเคยเป็นโรคโรคหนึ่งแต่ตอนเนี้ยพอมาทำยูซาน่าก็ไม่ได้เป็น Psoriasis, yeah. สะเก็ดเงินสะเก็ดเงินครับ เป็นโรคสะเก็ดเงินและตอนนี้คือหายแล้ว She had that before. Can you imagine? ผมร่วง และผม She has ร่วง very ด้วย fine skin now, but she had psoriasis before. ตอนเนี้ยเขาก็เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ All because of USANA. ทุกอย่าง But anyway, at that time, we were really broke. ณตอนนั้นเราจนมาก None of our businesses were working ไม่มีธุรกิจไหนเวิร์ก to the point that I couldn't pay my bills. ถึงขั้นผมจ่ายเงินตัวเองจ่าย I would have ห to นี้ไม่ได้ ask money from somebody, borrow money again. ต้องขอยืมเงิน just to จาก pay for คน our อื่น bills. เพื่อมาจ่ายหนี้ That's how worse our money came. That's how worse our life went. นั่นคือความชีวิตเราแย่ลงขนาดนั้น And then at the time I was praying. และตอนนั้นผมก็ I was praying for good opportunity. ไอ้ฐานหาโอกาสที่ดี And then I realized จนกระทั่งรู้ that ว่า because I had so much success เพราะผมสำเร็ at จมามาก 27 years old ตอนอายุ 20 and was making so much money, และมีรายได้เยอะ I thought that it would last me for a lifetime. คิดว่าสิ่งนี้จะไปตลอดชีวิต But it didn't happen. แต่มันไม่ได้เกิด I was in a traditional business ไม่ได้ทำธุรกิจ that ทั่ว can ไป be affected anytime, ที่สามารถโดนผลกระทบได้ทุกเมื่อ right? จริงไหมครับ And so we were so poor, we were down. แต่นั่นคือเรา I was จน so มาก mad at ผม myself โมโหกับตัวเอง because I มาก brought my life เพราะผมพาชีวิต from ตัวเอง rags จากจุด to ศูนย์ riches มาร่ำรวย to nothing. และกลับมาสู่จุดเริ่มต้นคือศูนย์ And then here goes my wife, และนี่ก็ภรรยาของผม pregnant with our second baby. ตั้งท้องลูกคนที่สอง I even asked God, ก็เรียนถามพระ said, เจ้า God, พระเจ้า why did you allow this? ทำไมปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น It's more difficult now because my wife is going to deliver another baby มันยากขึ้นเพราะผมกำลังจะมีลูกค and น they're ที่สอง being affected. แล้วเขาจะมีผลกระทบต่อสิ่งนี้ But I knew ผมรู้ว่า that I needed to learn more about humility, ผมต้องเรียนรู้วิธีการถ่อมตน to มาก understand that I am not indispensable เพื่อเข้าใจว่าเนี่ยผมไม่สามารถถูกทดแทนได้ and that I have to be humble และผมควรต้องถ่อมตนกว่า and นี้ that I have to make my life count for something bigger than me. และผมต้องทำให้ชีวิตมูลค่ามาก As กว่า soon as I learned that lesson, เมื่อเรียนสิ่ง I got a call ก็ได้รับโทรศัพท์ and the call says, และบุคคลนั้นก็ Hi, พูดว่า I'm Jeremy สวัส Stansfield. ดีครับผมเจอร์มี่สแตนฟิลด์ Somebody referred me to you. มีคนรีเฟอร์ผมกับ I'm คุณ the top income earner of USANA, USA. ผมเป็นท็อปอินคัมเออร์เนอร์ของ I'm coming to the Philippines. Would you like to meet me? ผมกำลังมาที่ฟิลิปปินส์คุณอยากเจอไหม And I said, ผมบอกว่า so what is that all about? มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ He said, it's a business. มันคือเขาบอกมันคือธุรกิจ And I said, I need a business right now. ผมบอกผม When ต้อ are ง you การ coming ธุ to ร the กิจ Philippines? คุณมาเมื่อไหร่ And so we had a meeting เรามีประ online. ชุมออนไลน์ At that time, I appreciated USANA. ณตอนนั้นก็ได้ And I ฟัง knew ศาสนา exactly that it was the answer to my prayer. และรู้ว่านี่คือทางออก I remember joining USANA จำได้ว่าวันที่สมัครเป็น January สมัคร 10 of 2009. วันที่ 10 มกราคม That was the logo back then. ตอนนั้นคือโลโก้เป็นอย่างนี้ January 10, 2009. 10 มกราคม 2009 And I told myself, พูดเอง I don't have any choice anymore, ผมไม่มีทางเลือกละ but I have USANA. แต่ผมมียูซาน่า I have to make it work ผมต้องทำให้มัน to pay my bills, เพื่อจ่ายหนี้ for my children, เพื่อครอบครัวเพื่อ for รู้ my family. ครอบครัว It's my second chance in life. มันคือโอกาสที่ 2 ในชีวิต After 1 week, ผ่านไป1 สัปดาห์ I became a silver กลาย director. เป็น Silver Director And after a few months, ผ่านไป 2-3 เดือน I became a gold director. เป็น Gold Director But what was my deep motivation? แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจ I told myself that I own this business. ผมบอกตัวเองว่าผมเป็นเจ้าของกิจการ I may have lost everything, ผมอาจจะเสียทุกสิ่งทุ but กอ this ย่าง is my only chance now. แต่นี่คือโอกาสเดียว And this was my biggest why. นี่คือ why ที่ At that time when I signed up, ตอนที่สมัคร we were in great need, right? เราต้องการเยอะตอนนั้น And my wife was due to give birth June
of that same year. และภรรยาก็จะคลอดลูกเดือนมิถุนายนในปีนั้น And by the way, during those times, และช่วงเวลานั้น the only luxury car that we kept for ourselves, รถหรูที่เราเก็บไว้คันเดียว the bank took it from us. ธนาคารก็ยึดไป And they also took everything they could take from the house. รวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง So the house was empty. บ้านก็ Because we couldn't pay our debts. เราจ่ายหนี้อะไรไม่ได้เลย We had nothing. เราไม่มีอะไรเลย But I promised myself, แต่ผมสัญญากับตัวเองว่า I told myself when I signed up, สัญญากับตัวเองตอนสมั I คร said ว่า that I'm gonna bring my wife to the hospital ผมจะพาภรรยาไปโรงพ with ยา a บาล brand new car. นั่งบนรถคันใหม่ไป And I'm gonna take my son แล้วผมจะพาลูกชายผม in that brand new car back home. นั่งรถคันนั้นแหละกลับบ้าน But she was due to give birth June, right? แต่เดิมทีเขาต้องคลอ And ด I signed up มิถุนายน January. แต่ผมสมัคร So I only had what? มีเวลาประมาณกี่เดือนครับ More than 5 months to work on it. ประ 6 มาณ months to 5 work เดือน on ใน it. การทำงาน So I really worked ดังนั้นผมทำงาน as hard as I could. หนักมากที่สุด It didn't matter to me if people would reject me มันไม่ได้สำคัญ because I wasn't looking for people who would reject me. ผมไม่ได้ตามหา I was คนที่ looking ปฏิเสธ for people who would say แต่ yes. ผมตามหาคนที่ If บอกว่า people ใช่ would reject me, I just say thank you and then I move on. ถ้าเขาบอกปฏิเสธ And talk to another ขอบคุณมาก one. แล้วไปหาอีกคน They reject me, I say thank you and then I move on. ถ้าปฏิเสธก็ขอบ And then คุณ on. ไปหน้า And then ไป on. ต่อไป I didn't care about how I ผม felt. ไม่ได้แคร์ว่าผม I didn't care about all the rejections. ไม่ได้แคร์ที่โดน I ปฏิเส didn't ธ care about anything. ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นเลย I was focused on one ผม thing, โฟกัสแค่อย่างเดียว to create some money, สร้างรายได้ to buy a car, เพื่อซื้อรถ cash, เป็นเงินสด with my USANA money. ด้วยเงินที่ได้จากยูซา Because at the time, เพราะตอนนั้น I was blacklisted from all the ผ banks. มอยู่บัญชีดำจากธนาคาร In fact, all the assets that we actually acquired, สินทรัพย์ทุกอย่าง the ที่ first มี 8 years were all cash. 8 ปีอะซื้อจากซื้อด้วยเงินสดทั้งหมด Such a big ambition for me, right? มาถือว่า When I was starting out. มาถือว่าความ But I remember so well, แต่ผมจำได้แม่น May 22 of 2010. พฤษภาคม22 ปี 2010 Few days before my wife gave birth, June 1 of 2010, 2-3 วันก่อนที่จะคลอดลูกในเดือน I มิถุนาย bought น a brand new car cash with my USANA ผม income. ใช้เงินสดซื้อรถให้กับที่บ้าน That kind of fulfillment. นึกสภาพความแบบ Driving that brand new car, ขับรถคันใหม่ taking my wife to the hospital, แล้วพาภรรยาไปโรงพยา and บาล bringing back my son back to home แล้วพาลูกที่เพิ่งเกิด in that brand new car. ในรถคันใหม่คัน And that was because และนั่นเป็นเพราะ I owned the results that I wanted. ผมเป็นเจ้าของผลลัพธ์ที่ I did ต้อ not งการ depend on anybody else to work that out for ไม่ได้ me. พึ่งพาใครเพื่อสร้าง My uplines were not there. อัพไลน์ผมมี Jeremy Stansfield was back in the US. เจอร์มี่ไซน์อยู่กับ No one was helping me ไม่มีใครช่วย because ผม I did not work out in the capital of the Philippines, which is Manila, where the office was. เพราะไม่ได้ทำงานในฟิลิปปินส์ I was ไม่ได้ working out from the southern part of the Philippines. ทำงานบ้านนอกทำงานที่ทางใต้ We encountered the worst of conditions. เราเจอสถานการณ์ที่แย่ที่ Example, สุด people ตัวอย่าง would place their auto orders, คนตั้งออโต้ออเดอร์ but their auto orders, their products would be Yeah. delivered after 3 weeks. แต่ออโต้ออเดอร์จะมาหลังจากผ่าสั่งไป They only have 1 week มีเวลาแค่1 to สัปดา have ห์ an experience about the product ที่ได้สัมผัส because they're gonna สินค้า place their auto order again after a week. เพราะว่าผ่านไป1 สัปดาห์ก็ต้องสั่งออโต้ออเดอร์ It was very challenging, มันท้าทายมาก but I did not look at the challenges. แต่ผมไม่ได้มองความท้าทาย I knew I owned the ผม results. รู้ผมเจ้าของ And whatever the circumstances are, ไม่ว่าสถาน it การณ์เป็น didn't matter to me. มันไม่สำคัญ What สำหรับ only mattered สิ่งที่สำคัญ was คือ one thing. แค่อย่างเดียว I wanted to buy that car cash ผมต้องการจะซื้อ because รถคันนั้น I ด้วยเงินสด promised myself. เพราะผมสัญญากับตัวเอง That is what they call ownership. นี่แหละครับคือความเจ้าของจักร When you own your outcome. เมื่อคุณเป็นเจ้าของ When you don't depend on your upline to do it for เมื่อไม่ you. ต้องพึ่งพาอัพไลน์ When you don't depend on anybody else to create results for เมื่อ you. ไม่ต้องพึ่งพาใครทั้งนั้นเพื่อสร้างผลลัพธ์ Friends, เพื่อน what will take your business to the next level ที่จะสามารถบำ is ไป ownership. คือความเป็นเจ้าของกิจการ Own the outcome. เป็นเจ้าของผลลัพ Do ธ์ not depend on somebody else to create that for you. อย่าพึ่งพาคนอื่น So starting today, เริ่มจากวันนี้ make a promise to สัญ yourself. ญากับตัวเอง Own the outcome. เป็นเจ้าของผลลัพธ์ Embrace the outcome. ยอมรับผลลัพธ์ Work it out. ทำให้มันเกิดขึ้น Whether others would help you or ไม่ not. ว่าคนอื่นจะช่วยหรือไม่ Because it's your life. เพราะมันคือชีวิตคุณ Get that? เข้าใจไหมครับ And I was so happy driving back with my newly born son. ตอนที่ขับรถกลับมาพร้อมกับลูกคนเกิดใหม่ที่ผม And I said I แฮปปี้ did it มาก all ต้องบอกว่าผมทำ against all odds. แม้ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม And I had that moment with my wife แล้วผมมีจังหวะนั้นกับภรรยา and also my new son และกับลูกชายผม in the car. ในรถ Such an amazing เป็น moment. ความรู้สึกที่สุดยอดมาก It would have been different มันอาจจะต่างจากนี้ if Jeremy Stansfield was also in the car. ถ้าเจอร์มี่แซนฟิลด์อยู่ในรถ I wouldn't allow that. ผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้น I wouldn't allow him to snatch that moment from me. ผมจะไม่ให้เขา So do not, in other words, do not expect your uplines ดังนั้น
to work your goals out for you. อีกอย่างคืออย่าเข้า Because when you buy a car ให้เป้าหมายคุณเกิด When you buy your car, เมื่อคุณสร้างซื้อ it's รถ not your uplines who will ride that car, you. มันไม่ใช่อัพไลน์คุณนั่งรถ When you buy a brand new house, เมื่อคุณซื้อบ้านใหม่ you're not going to give your upline his own room in that house, คุณไม่ได้ right? สร้างห้องให้กับอัพไลน์ของคุณคนเดียวหรอก You will enjoy the house all by yourself. คุณจะเก็บบ้านด้วยตัวเอง So work out your business. สร้างมันเกิด Own the outcome. เป็นเจ้าของผลลัพธ์ซะ Are you resolved to do that? คุณอยาก Yes, we can have the ไหม help of our uplines. อ่ะเราต้อง But at the end of the day, แต่สุดท้ายสุด You make it happen. คุณเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น So who's committed to make it happen? ใครมุ่งมั่นที่ทำให้มันเกิดขึ้นบ้างครับยกมือ That means no excuses, แปลว่าไม่มีข้ออ้าง no ไม่ drama, มีดราม่า no ไม่มี complaints. การบ่น Just 100% responsibility. แต่มีความรับผิดชอบ 100% because it's all up to you. 100% เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับ So if you're still doubting yourself, ถามตอนนี้ยังสงสัยตัวเอง just go out there and do it ออกไปแล้วทำมันซะ with or without others helping you. ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคนช่วย Create your results. สร้างผลลัพธ์ตัวเอง That's 100% responsibility. นี่แหละคือความรับผิดชอบ So keep on thinking big คิดใหญ่เรื่อย and making it happen. ๆและทำให้มันเกิด So who will make it happen? Raise your hand. ใคร If ทำให้ you... มันเกิดขึ้นบ้างครับยกมือ You don't have energy. ยังมีพลังเลย Who wants to make it happen? ใครบ้างทำให้มันเกิดขึ้นบ้างครับ If you want big success, ถ้าคุณอยาก you need big energy, ใช้ right? พลังเยอะ All right. So always maintain big energy. ๆมีพลังใหญ่ๆไว้ตลอด Number 3, duplication. ข้อ 3 การ Grow ทำซ้ำ others. ทำให้คนอื่น So what was the เติบโต first one? ข้อแรกคืออะไรครับ Conviction. ความมุ่งมั่น Number 2, ข้อ 2 คือ ownership. Number ความเป็น 3, เจ้าของ duplication. ข้อที่ Okay. 3 คือการ I'll be ทำ quick ซ้ำ with this because I presented this to your leaders before. ครับจะพูดเร็วๆว่าเคยนำเสนอสิ่ง The ที่ importance of duplication. ความสำคัญของการทำ This ซ้ำ line represents your success dedication, แกน X คือความมุ่งมั่นต่อ and ความ the สำ other เร็จ line, duplication. แกน Y คือการทำซ้ All right. So let me show you the impact of duplication. Supposing ำเดี๋ยวผมขอสาธิต you ผล are ลัพธ์ very ของการทำ dedicated to ซ้ำ success, คุณมุ่งมั่นมากสมมตินะ and you have grown yourself to level คุณ 5. เติบโตตัวเองมาที่ไม่ได้ So your results will look like ผล that. ลัพธ์ก็จะประมาณ Let's say you push yourself even สม more. มติคุณทำงานหนัก You เลย reach level ถึ 8. งระดับ Your results will be bigger, 8 ก็ผลลัพธ์ใหญ่ขึ้น right? But there would be limit to that. แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดอยู่ There would be limit to your own efforts. จะมีข้อจำกัด You need to start duplicating yourself. คุณต้องเริ่มดูพลิเคทตัวเองมากขึ้น Let's say you reach level สมมติคุณ 10. It will be harder for you to push yourself มันอาจจะทำ to มากกว่า level นี้ 11, 12, 13. The best way to do now วิธีที่ดีที่สุดตอนนี้ is to duplicate your level of dedication. คือการทำซ้ำ So let me show you. Supposing that your level of dedication is only up to level 7, สมมติความมุ่งมั่นคุณอยู่ที่ระดับ but you have multiplied yourself to 4 7 people. แต่คุณกระจายตัวเองเป็น Would 4 you คน get better results? ผลลัพธ์คุณจะมากขึ้นไหม Bigger results? มากขึ้นไหม Definitely. It's แน่นอน duplication that will create bigger income for you. การทำซ้ำจะสร้างรายได้ If ที่ you มากขึ้น duplicate to more people, ถ้าคุณทำซ้ำกับคนมากขึ้น so look at the results here. Here, you have given your all by yourself. ด้านซ้าย You only get 10 as a result. คุณเต็มที่คนเดียว But ได้ here, let's say you're doing it part-time, only at level 7, but you have duplicated to 4 people, you still get more success, ด้านขวา right? คุณทำ4 คน And ทำ more พาร์ท result. ไทม์แต่ผลลัพธ์ก็มากขึ้น How much more if you raise that to 9 people? มันจะเยอะขึ้นแค่ไหนถ้า And how much more if you're all dedicated and you're all performing at level 10, แล้วมากขนาดถ้าเกิดว่ามันกลายเป็น10 คนล่ะ and all 9 of you are performing at level 10? แล้วทุกคนอ่ะก็คือเพอร์ฟอร์มที่ระดับ Then you would have even more bigger results. 10 คุณก็จะมีผลลัพธ์ที่มากขึ้น So do you see the importance of duplication?เข้าใจความสำคัญของการทำซ้ำหรือเปล่าครับ No duplication ถ้าไม่ทำซ้ means burnout. ำแปลว่าคุณจะเบิร์นเอาท์ So if you want your business to continue, ถ้าคุณอยากให้ธุรกิจคุณไปต่อ duplicate yourself. ดูพลิเคทตัวเองซะ Or leaders here. Do you consider yourself a leader? Raise your hand if you consider yourself a leader. ใครเป็นคิดว่าตัวเองผู้นำรบกวนยกมือขึ้นครับ Don't get into the trap อย่าเข้าสู่กับดัก of doing the business all by yourself ด้วยการทำธุรกิจคนเดียว because you are no longer self-employed. เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าข You อง are now a business owner. คุณคือเจ้าของกิจการ And you can leverage on a system ใช้งานจากระบบ that can help you make money ที่ช่วยให้คุณมีรายได้ even if you're not there anymore. แม้ว่าคุณจะไม่อยู่ในที่นั้ So น what creates exponential growth in your USANA business is อะไรสร้าง exponential growth ในธุรกิจของคุณคือการทำซ้ what builds sustainability in your USANA business ำอะไร is สร้างธุรกิจที่เสถียร duplication. Think about that. Tell your neighbor duplication. บอกคนข้างๆครับจงทำซ้ What you can actually duplicate is ำ a system. Say สิ่งที่ system. คุณทำซ้ำได้ก็คือทำระบบ Understand this.
เข้าใจสิ่งนี้ You can never duplicate your personality คุณไม่สามารถ or your profession สามารถดูพลิเคทงาน or your หรือ capabilities ความสามารถ or ของ your คุณ contacts. หรือ It can be network duplicated, but it will take time for people to do that. มันจะใช้เวลาเยอะเกินไป But you can create a system แต่คุณสร้างระบบ that ได้ people can follow ที่คนทำตาม so that others can deliver. เพื่อให้คนสามารถ Because, สร้างผลลัพธ์ because this business เพราะธุรกิจนี้ is about a lot of people มันเกี่ยวข้องคนเยอะ doing little things together. ทำสิ่งเล็กๆด้วยกัน That's how you grow your business. นี่แหละคุณจะโต So, in our business, we have a system. In the Philippines, in my organization, we have a system. ในฟิลิปปินส์ผมจะมี First, ระบบ we have identified the critical business skills. เราระบุทักษะที่สำคัญ They're critical because they're the ones that will give you income. มันสำคัญเพราะว่าพวกนี้แหละจะสร้างรายได้ให้กับคุ So ณ we call that carpe diem. เราเรียกสิ่งนี้ว่า carpe diem Carpe diem means carpe diem แปลว่า expand it. Carpe diem means C for contact, connect C คือแปลว่า connect here, and then approach or setting appointment for A. A คือการเข้าหาคนหรือการนัดคน R for retailing, R คือตัว sharing ค้า the ปลีกการ products. แบ่งปันสินค้า P for presenting the P opportunity. การนำเสนอโอกาสทางธุร And กิจ E is enrolling, which includes following up people for enrollment. และ E การ enroll รวมถึง That's การเข้าว่า carpe, right? มันคือ carpe Carpe diem means seize the day. carpe diem แปลว่า So we tell our people to simplify their business เราบอกให้คนเรา and just do all 5 things every day. และทำ5สิ่งเนี้ย Just ทุกวัน one person a day. หนึ่งคนต่อวันเท่านั้น Connect to one person. connect กับหนึ่งคน Set appointment with one person. นัดหนึ่งคน Retail to one person in the office or anywhere else. ค้าปลีกกับหนึ่งคน Present the business to at least one person. นำเสนอธุรกิจกัน And follow up somebody to enroll. และ follow คนหนึ่งให้สมัคร That's all they do. ทำแค่นั้น You can do more if you want to, เยอะกว่านี้ก็ได้ but I tell you, แต่ผมบอก if you have like 10 people ถ้ามี10 who คน are doing this every ที่ day, ทำสิ่งทุกวัน it will have a bigger impact in your จะ business. มีผลลัพธ์ต่อธุรกิจขึ้น The มา key is not so much into the number of activities that you do, แกนมันไม่ได้อยู่ที่ความปริมาณสิ่งที่คุณทำต่อวัน but how consistent you are at doing it. แต่คือความต่อเนื่องในการทำ Because success is a daily thing. เพราะความสำเร็จคือสิ่งที่ And you ต้อง have วัน to ต่อ teach วั your น people to do it daily. และคุณต้องสอนให้สายงานทำมันทุก Even if วัน they're doing it, their business part-time, แม้ว่าจะทำธุรกิจผ่าน so that they ก็ get ตาม better at it. เพื่อให้เขาเจ๋งขึ้นกว่านั้น And the secret is this. และเคล็ดลับก็คือ You have to detach your emotions from the initial outcome. คุณต้องแยกอารมณ์กับผลลัพธ์เริ่มต้นออกให้ออกจากกัน Because if you get emotional with the initial เพ outcome, ราะถ้าคุณมีอารมณ์ร่วมกับ You'll ผล be ลัพธ์ dead. ตอนแรกคุณจะตาย get that? เข้าใจไหมครับ But keep on doing it even if you're not seeing initial outcomes. แต่ทำมันไปเรื่อยแม้ว่า Because จะ the ไม่ more you do it, เพราะยิ่งทำเย the อะ longer you do it every day, ยิ่งทำยิ่งนาน the more you get better, คุณยิ่งเก่งขึ้น and the more outcomes you will get และ as ผลลัพธ์ well. ก็ยิ่งมากขึ้น Right? จริงไหมครับ Yes? ใช่ครับ So the key here is consistency. กุญแจสำคัญคือความต่อเนื่อง Alright. Another way that we do is navigating the team. อีกทางก็คือการนำทีม How do we navigate every member of our team? นำคนอย่างไรบ้าง We call that DM, the part of the carpe diem, D-I-E-M. เราเรียกมันว่า DM So we scale our people based on their will as well as their skill. บนความมุ่งมั่นกับทักษะของเขา Based on will and skill. ความมุ่งมั่นกับทักษะ Alright? There are people, the people in your team คนในทีมของคุณ will fall in one of those quadrants. จะตกภายในแกนพอสั This one is low skill, low will. ด้านซ้ายคือกำลัง You use มุ่งมั่น activities น้ to อย develop ทักษะ them. น้อย เราใช้กิจกรรมเสริมสร้าง In this quadrant, แกนนั้น your team members might be low skill, high will. ทักษะน้อยแต่มุ่งมั่นมาก You mentor them. คุณสอนเขาคุณเมนเทอร์เขา Alright? In this quadrant, มุมมองซ้าย they're high skill ทัก but ษะสู low ง will. แต่มุ่งมั่นน้อย They're very skillful but they're not doing anything because they're not excited. เป็นคนที่มีทักษะ Then แต่ you ไม่ทำอะไรเลย intensify them. งั้นคุณทำให้ความรู้สึกเขาเข้มข้น Your goal เป้าหมายของคุ is ณ to get everybody to this quadrant ให้ทุกคนไปอยู่มุมบนขวา where they have high will ที่มี and ความ high มุ่งมั่น skill สู at ง the same time. และทักษะสูง So when we see people having high will, พอเราเจอคนที่ and มี high ความ skill สูงทักษะสูง then we push them for rank advancement. เราจะดันให้เขาแรงแอดวานซ์ You get that? เข้าใจไหมครับ So the process is always navigating people towards here, ขั้นตอนนั้นคือพาคนไปที่มุมบนขวาให้ได้ and then they rank advance when they get here. แล้วแรงแอดวานซ์เมื่อเขาอยู่ด้านขวา It can happen in like 2 weeks. อาจจะเกิดขึ้นภายใน It 2 can อา happen ทิตย์ in 1 month. อาจจะเกิดขึ้นใน1 It's เดือน different for different people. ต่างคนสลับ For as long as you have a plan to get them here, ตามใดที่คุณมีแผน so that you can help them increase their income เพื่อช่วยให้เขามีรายได้ and help them become independent และทำให้เขาเป็น because ตัวเอ they ง high will ได้ and high skill. เพราะว่าเขามีทักษะสูง Get that? มั่นสูง We know his high will when he's doing it on a daily basis. เรารู้ว่าเขามุ่งมั่นมากเมื่อทำทุกวัน
And in terms of high skill, he doesn't have to learn all those advanced skills. ทักษะเขาไม่ได้เป็นต้องเรีย He นรู้ทุก only อย่าง needs to learn the carpe skills. เขาต้องการรู้แค่ตัวคาเฟ่ตอน And แร we ก included there promoting events as well. แล้วก็จะรวมถึงเป็นการ Because promoting event is very, very important. เพราะว่าการโปรโมทอีเวนต์สำคัญ When you มา go to ก an event like this, เมื่อมาอีเวนต์แบบนี้ you always want to bring your team with you. คุณจะรู้สึกอยากพาคน Right? ทีมงานมาที่นี่ Because that's a better way of leveraging เพราะนี่คือวิธีดีๆในการใช้ or duplicating. So these are some of the events that we do. We don't do them all the time, but it's just like a menu of events that you do. อันนี้ก็จะเป็นรายการอีเวนต์ที่เรา So ใช้เรา let's ไม่ใช่ทุ say กอย่าง you have a downline right now. สมมติคุณมี It's low and low skill, ทักษะ and you've already done getting started. ก็คือ You don't have to do getting started all over again and again. ก็ไม่จำเป็นต้อง Otherwise, that person will not come to the meeting anymore. ไม่งั้นเขาไม่มา Right? จริงไหมครับ So you can choose from the menu. Maybe he needs product training, อาจจะเป็นเรื่อง product or maybe training caddying. ห I'd รือ go แค่ with him, ก็ไปพร้อมเขา right? Or maybe there's a coming event. I would take him to event. หรือมีอีเวนต์จะเกิดขึ้นก็ So if you're the team leader, ถ้าคุณเป็น you always have a plan for each one. คุณต้องมีแผน How to สำหรับ take them ทุ to กคน this quadrant. ที่จะพาเขาไปจากจุด Get that? ภูมิขวา So here are a set of activities again, low skill and high will. อันนี้ก็เป็น What รายการ we กิจ do, กรรมเหมือนกัน right? ที่สามารถ To ใช้ได้ actually increase their skills because they don't have problem with excitement. เพราะเขาเป็นคนตื่นเต้นอยู่แล้ว Their problem is skill. ปัญหาของเรื่องทัก So ษะ you can choose from the menu ก็เลือกที่รู้จัก and implement that in your team. แล้วใช้ในทีมคุณ So you don't have to have a bigger team to actually implement this. ไม่จำเป็นต้องมีทีมที่ใหญ่ You ที่จะ can ใช้ implement this to one person ใช้กับหนึ่งคนก็ได้ or to a small team. หรือกับทีมเล็ก Very flexible. ๆ มันยืดหยุ่นได้ Right? So you can have a copy of all of that. If you have questions, maybe you can ask me through Facebook. ก็ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมพวกนี้พอ But สไลด์ basically ไป they're very ก็ถาม understandable. เขา Facebook All right? So that's how we navigate our team. So if you can want to borrow ideas from that, you can also do ก็ that. เป็นวิธีการนำทีมด้วยก็เป็น And then also we develop our leaders. แล้วก็พัฒนาผู้นำต่อ All right? This is where duplication happens. นี่แหละครับคือ duplication ที่เกิดขึ้น All right, in business, ในธุรกิจ 65% of business success ความสำเร็จ 65% will actually come from product development, มาจากการพัฒนาสินค้า marketing, การตลาด branding, branding and a lot of other logistics และหลายๆ and other factors และปัจจัยอื่น in traditional business. ๆในธุรกิจดั้งเดิมนะ But USANA is very good at that. แต่ยูซาน่าทำสิ่ง So นี้ the เจ๋ง truth แล้ว is this. ความเป็นจริงก็คือ We are already successful 65%. เราสำเร็จแล้ว 65% ละ We are already ahead. เรานำคู่แข่งมาแล้ว Your responsibility is only 35% of หน้า the ที่ของ job. คุณก็คือเหลือ 35% Get that? เข้าใจไหมครับ That's your response. Because no matter how good you are as a leader, ไม่ว่าคุณจะเก่ง if you have bad products, ถ้าคุณมีสินค้า if ที่ you ไม่ have ดี bad marketing, ถ้าคุณมีการตลาดที่ if ไม่ you ดี have bad research, ถ้าคุณมีการวิจัย you ที่ will ไม่ never ดี be successful at คุณจะ all. ไม่สำเร็จเลย So USANA takes care of the 65% of our success. บริษัทดูแลความสำเร็จ 65% And we นะ only have to take care of the 35%, เราต้องดูแลอีก which 35% is ที่เหลือ organizational results. ซึ่งคือผลลัพธ์ทางองค์กร But what will create organizational result? อะไรจะสร้างสิ่งนี้ก็คือ 35% 35% of the factors ของปัจจัยพวกนี้ would be the culture in your จะ organization. มาจากวัฒนธรรมองค์กรของคุณ And what creates the culture in the organization? สิ่งที่สร้างวัฒนธรรมองค์กร 70% of the time 70% is นะ the behavior of the leader. มาจากพฤติกรรมของผู้ So นำ for me, it's very important สำหรับผมมันสำ to คัญมาก actually create the right ที่ leaders จะสร้างผู้นำที่ถูก with ต้ the อง right behavior ที่มีพฤติกรรมที่ถูก so that they can influence the culture of the team, เพื่อมีผลต่อวัฒนธรรมองค์กร right? จริงไหมครับ Because whatever the behavior of the leader will be the culture of the team. เพราะว่าพฤติกรรมของผู้นำจะกลายเป็นวัฒนธรรม Yes or yes? จริงหรือจริงครับ If you have a leader that's not always there, ถ้ามีผู้นำที่หาย then ไป the team is disoriented. ทีมก็จะเริ่มว้าเหว But if you have a loving leader, ถ้ามีผู้นำที่รัก supportive คอย leader, สนับสนุน then the team would have that culture as well. ทีมก็จะมีวัฒนธรรม Everybody will be ทุก loving. คนจะรักซึ่งกันและกัน Everybody will be ทุก supportive. คนจะสนับสนุนซึ่งกันและ Because กัน it's always the leader, เพราะมาจากผู้นำ 70% of the time, 70% that influences the culture. ที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรร So ม leadership development is very important. การพัฒนาผู้นำเป็น Because สิ่ the งที่ quality of สำ the คัญ culture will result 35% to organizational results. เพราะวัฒนธรรมจะเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เกิด So do ผล you ลัพธ์ see how it works as a machinery? เห็นภาพใหญ่ไหมครับว่ามันทำงานยังไงด้วยกัน So in my organization, we apply the Marshall Goldsmith way of creating a leadership standard. ในองค์กรผมก็ใช้เทคนิคของ We Marshall do this for Goldsmith Fortune สร้าง 500 companies as สร้าง well. สแตนดาร์ดเราใช้สำห So รับ I did it บ with ริษัท my ใหญ่ organization as well. ก็ใช้สำหรับองค์กร Right? ผมเหมือนกัน Okay, let me know if you want to do it here as well.
among you so that you will have a standard of how leaders should be behaving. ก็ถ้าอยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นก็ So บ it's อกผมได้ composed เล of ย 5 things: assuring success. มาจาก5อย่างนี้ Leaders have to agree how they can create success ผู้ or นำต้อ assure ง success. เข้าใจว่าต้องชัวร์ต้องรับประกันความสำเร็จ And then continuous change การเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง because the world is changing. เพราะโลก And เปลี่ยน then ตลอดเวลา engaging people, การ engage กับผู้คน boundaryless inclusion, นี่คือการทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสิน and ใจ how you would be communicating. และวิธีที่คุณสื่อสาร For example, ยกตัวอย่าง in ครับ my ในอง organization, ค์กรผม it's like a commandment. มันเหมือนเป็น A law. พันธเป็นกฎ But when you communicate, always communicate constructively with empathy. ยกตัวอย่างสื่อสารทุกครั้งให้สื่อสารยังเป็นรู So ปธรรม because we have an เข้าใจ authentic leadership model, เพราะเรามีโมเดลที่ดีขนาดนี้ everybody follows. ทุกคนก็ได้ทำตาม And every leader learns from it. และทุกคนจะได้เรียนรู้จากสิ่ง Another example of communication is correct in private, praise in public. อีกตัวอย่างคือติในที่ลับชมในที่ You เปิด never correct people in public. และห้ามไปติ Otherwise, you shame them, ไม่งั้ right? นคุณทำให้เขาขายห You're น้า supposed to praise them in public. คุณต้องเชิดชูและชื่น So ชม stuff like that are very important. สิ่งพวกนี้นะครับที่จะ So this is our leadership development program, and it's only composed of 3 levels: builder, goal director, ruby director, and above. ก็อันนี้จะเป็นโครงสร้างของเรามี3ระดับมี builder go director แล้วก็ redirector ขึ้นไป We simplified everything. เราทำทุกอย่างเรียงง่าย Anyway, you can have a copy ก็สไลด์พวกนี้เดี๋ยวผมก็ just จะ in เป็นคน case ส่ you งให้ also want to apply that in your organization. เผื่อว่าต้องการที่จะใช้ Lastly สุดท้าย Execution, การลงมือท consistency with business drivers. ำการทำอย่างต่อเนื่อง If you want to be a successful entrepreneur in USANA, ถ้าอยากที่สำเร็จ you have to be modeling everything. คุณจะต้องทำทุกอย่างเป็นโมเดล All right, so this is how it works. มันจะหน้าตาประมาณนี้ครับ Here. สไลด์มันขับนี้คือสุดท้ายจะเป็นรูปเงินนะครับ All right, if you want this, ถ้าคุณอยากได้สิ่งนั้น you have to do this 80% of the time ต้องทำสิ่งนั้น 80% ของเวลาคุณ and only 20% in this area. และใช้เวลา 20% ในแกนด้านซ้ายมือ Do you get that? เข้าใจไหมครับ A leader should not be an event manager. ผู้นำไม่ควรจะเป็นผู้จัดการอีเวนต์ If you will be an event manager, ถ้าคุณจะเป็นผู้ you จัดการ do อี that เวนต์ 20% of your job. คุณทำสิ่งนั้นแค่ But 20% 80% of your job แต่ 80% is ก็คือ recruiting new people into the การมี business, ผู้คนใหม่เข้ามา making sure that people are on auto order consuming the products, ให้ลูกค้าอยู่บนออโต้ออเดอร์และกินสินค้า and also people retailing. และให้คนค้าปลีก And by the way, this entire model, และโมเดลทั้งหมดเนี่ย I was able to present this in MIT. ผมนำเสนอสิ่งนี้ When I was ใน there MIT studying ตอนที่ผม And เรี we ยน were studying about network organizations. ตอนนั้นกำลังเรียนเรื่องวัฒนธรรมองค์กร And มาก CEOs, COOs, ซึ่งผู้บริหาร and other executives who were my classmates ที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของผม were wanting to simplify everything. อยากที่ทำให้ทุกอย่างมัน And so we ง่าย came ขึ้น up with this. ก็เลยคิดสิ่งนี้ It was actually their first time to encounter network marketing. จริงๆเป็นครั้งแรกเลยที่ผม But that รู้ was จักกับ what I presented for discussion. แต่ผม So นำ in เสน the อ entire การ 2 hours แลก was เปลี่ยน simplifying everything. 2 ชั่วโมงก็ and ทำทุกอย่าง finding where the ง่าย problems ขึ้น are. และหาว่าปัญหา So here is leadership development. ด้านซ้ายสุดจะเป็นการพัฒนาผู้น There. So leadership development because you want to have more leaders ำเพราะคุณต้องการผู้นำมากขึ้น who will be running events, ที่มาช่วยดูแลอีเวนต์ speaking in events, มาพูดในงานอีเวน and ต์ to focus on motivation, และมาโฟกัส skills development แรงบันดาลใจ and ทักษะ duplication, right? และการทำซ้ but the whole thing ำแต่ทุกอย่าง is really, it's just, this is the content, but the whole focus is so that people would recruit more, consume more products, and retail more so that you would have a profitable business. แต่คอนเทนต์ทุกอย่างจะนำ And ไป a สู่ very strong business. สามก้อนด้านขวาเพื่อให้คนรีคูด Do you get that? ราคาปลีก So if there's one thing that you need to apply สิ่งหนึ่งที่ต้องนำไปใช้ after this training, หลังจบเทรนนิ่ง 80% 80% recruit, รีคูด 80% 80% share the products, แบ่งสินค้า 80% of your business 80% is teaching people to consume more of the products. สอนให้คนกินสินค้ามากขึ้น That's 80% of your job. นี่คืองาน 80% And 20% of your job 20% ของคุณคือ is managing events. บริหารคือการบริหารอีเวนต์ Sometimes the problem is this, บางครั้งปัญหา and we saw this in our organization, อันนี้เจอมากับตัว because sometimes here we do this weekly, right? บางครั้งเราทำขวาสุด Right. ทุกสัปดาห์ And the events we also do every week, right? อีเวนต์เราก็ทำทุกสัปดาห์เหมือนกัน Yes or yes? จริงหรือจริง But how often can we, how quick can we produce leaders? แต่เราสร้างผู้นำได้เร็วแค่ไหนล่ะ Not too fast. ไม่ค่อยเร็ว It's very indefinite. So look at where the problem is. When I was in MIT, this is what they discovered the major problem was, because what I presented was this. สิ่งที่เจอคือพอไปเจอปัญหาหนึ่งก็คือว่า The question was that why is it
คำถามคือเพราะอะไร Now, when people become goal directors, พอคนเป็นโก this is specifically to my organization. ใน I แต่ don't นี้ know. สำหรับองค์กร I ask, why is it that when people become goal directors, เพราะอะไรเมื่อคนเป็นโก some of their income รายได้บางส่วนของเขา would start to die down? จะเริ่มซาลง That was a mistake นั่นเป็ back นความผิด then. พลาด And this is what we found out. เราค้นพบดังต่อไปนี้ Because we do this every week. เราทำด้านขวาสุดทุกอาทิตย์ We do events every week. เราทำอีเวนต์ทุกอาทิตย์ But we raise leaders indefinitely. แต่เราสร้างผู้นำอย่างต่อเนื่องไป In เรื่ other อย words, the demand is very high, ๆอันนี้พูดง่ายๆคือความ but ต้อ the งการ supply สูง of leaders is very low. แต่ว่า supply อะ So when you have a lot of people in your organization, เมื่อคุณมีองค์คนในองค์กร the เย leader อะ will lose his focus. ผู้นำจะเริ่มหลุดโฟกัส He inverses the entire process. ทำให้กระบวนการมันกลับ The กัน leader now will start to focus 80% of his time here กลายว่าผู้นำจะโฟกัส 80% and only การสาย 20% in recruitment, และ 20% กับการรีครูท on consumption, การทานสิน and ค้า retailing. และการ That's why their businesses are affected. เลยเป็นผลที่ธุรกิจเขามีผล Right? จริงไหมครับ Yes? จริงไหมครับ So, always keep in mind จงคิดไว้ก่อนเสมอ that your business is 80% producing, ธุรกิจ 80% คือการ bringing สร้าง new people, การพาคนใหม่ bringing new consumers, การพาผู้บริโภคใหม่ and taking care of your consumers. และการดูแลลูกค้า Their auto orders. To get ออ that? เดอร์ของเขา And only 20% here. และ 20% ก็อยู่ But there are ด้านซ้าย solutions to actually hasten this. แต่ก็มีวิธีการทำให้การสร้างความเร็วขึ้นเหมือนกัน One is called, I call it ACTS. ผมเรียกสิ่งนี้ว่า X I forgot about my ACTS. ผมลืมขวานไป But number one, there is collaboration. อันที่หนึ่งคือการทำงานร่วม Do กัน not wait until you raise up leaders in your organization. อย่ารอจนกว่าจะสร้าง You ผู้ can นำได้ do certain trainings. ที่สามารถ When you can actually work with other leaders who can do training for your people. ทั้งที่คุณสามารถทำงานร่วมกับ That's ผู้นำ one อื่น way ที่ of เทรนสิ่ง closing the ได้ gap. ก็เป็นวิธีทำงานเร็ว Because you will always need leaders. เพราะคุณจะต้องการ But it's ผู้นำ always difficult to raise up leaders very fast. แต่มันยากกันสร้าง We don't raise up leaders every week. That's why there's always a problem. You get that? มันก็เลยเป็นปัญหาครับ Alright, so I hope that is clear, especially for our leaders. And then, of course, setting goals is very important. จากนั้นก็เป็นเรื่องการตั้งเป้าห Every มาย week, always set goals. ทุกสัปดาห์ People don't get what they want ถ้าคนไม่ได้ because they don't know what they want. เพราะเขาไม่รู้ว่าต้องการอะไร As a leader, ในฐานะผู้น it's your responsibility ำคุณมันหน้าที่ของ for คุณ people to be updated เพื่อให้คุณอัปเดต all the time ทุกเวลา what they want for that week. ว่าเขาต้องการอะไรในอาทิตย์ It's หน้า your responsibility มันคือความรับผิดชอบ It's your job มันคืองานของ to คุณ set goals. เพื่อตั้งเป้าหมาย One of my leaders very good at it. He just ranked advanced to executive 3-star diamond director, Ranel Blanco. เรเดลบลังโกเป็นคนหนึ่งที่เก่งมากสิ่งนี้เพิ่งแรงมาเป็น Executive 3-star So I'm sure you already have these as well. เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีตัวนี้อยู่แล้ว Right, so there. So I will close with this. เขาอยากจะปิดท้ายด้วยสิ่งนี้ครับ Oftentimes when we want to be successful, บ่อยครั้งเวลาเราต้องการ we สำเร็จ ask เรา ourselves, ถามตัวเอง how can I get there? จะไปถึงจุดนั้นได้ยัง But ไง that is a very superficial question นั่นเป็นคำถามที่ค่อนข้าง because that is เบา never an issue. เพราะนั่นไม่ใช่ปัญหา To get what you want, ในการ to เพื่อได้ get facts on how to get what you want เพื่อได้สิ่งที่คุณต้อง is การ never the problem ไม่ใช่ปัญหา because you already have a lot of mentors who could teach เพ you. ราะคุณมีอาจารย์เยอะมากที่สอนคุณได้ Yes? ใช่ Yes? ใช่ครับ So here. Now a better question to ask is, คำถาม can ที่ I ดีกว่า get there? ผมไปถึงจุดนั้นได้ไหม But still it is a very superficial แต่ question. ก็ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญอยู่ดี It's not a question of whether you know how, มันไม่ใช่ว่าคุณรู้วิธีท and it's also not a question of whether you can, ำหรือว่าเป็นคำถามที่เกี่ยวกับ because ทำได้หรือ you ไม่ can. เพราะคุณทำได้ And oftentimes when we doubt whether we can, และบ่อยครั้งที่เราสงสัย it's not ว่า because เรา we ทำได้ doubt หรือ our เปล่า abilities, เราไม่ได้สงสัยความสา but มาร we ถ doubt ourselves. แล้วสงสัย If this business is really for us. ว่าธุรกิจเนี่ยเหมาะกับฉัน That is why conviction is very important. จึงเป็นความสำคัญของความมุ่ง So มั่ in น other words, instead of asking, can I get there? แทนที่จะถามว่าฉันไปถึงจุดนั้นได้ไหม The deeper issue is actually I doubting yourself of getting there. เบื้องลึกคือเราฉันสงสัย And you start to think maybe I am in the wrong place. เลยคิดว่าฉัน I'm in the wrong อยู่ business. ผิดธุรกิจ But don't get yourself into that trap อย่าเอาไปตัวเองอยู่ในกับดักนั้น because all of these are not important. เพราะพวกเนี้ยไม่มีอะไรสำคัญ When I was young as a coach, เพราะผมเป็นคน I had a project. ผมได้ And my project was to help. My project was to help several young people ช่วยเหลือ to become millionaires before they would reach 30 years old. ให้กลายเป็นเศรษฐีก่อนอายุ30 And some of them have very poor backgrounds. บางคนมีพื้นหลังที่แย่มาก But you know, in that project, ในโปรเจกต์นั้น we were able to raise 104
young people who became millionaires before they reached 30 เรา years. สามารถสร้างเศรษฐีอายุก่อน 30 จำนวน And the way I mentored and coached them วิธีที่ผมเมนเทอร์เขา is to take their attention away คือให้เขาไปสน from ใจ asking themselves, ให้สนใจอื่นๆ how ว่า can I get there? ว่าจะไปถึง Can I get ฉัน there? จะไปได้ไหม Me, I really get there. ผมไปถึงจุดนั้นหรอ I train them ผมสอนเขา to start thinking ให้ this เริ่ม way. ให้เริ่มคิดแบบนี้ Just get there. ไปถึงจุดนั้นซะ When you're doubting whether you can do it or not, เมื่อคุณสงสัยว่าทำได้ just ไห do ม it anyway. ทำมันไปก่อน When you're doubting if this is for you or not, คุณคิดว่าสงสัย just do it บอก anyway. คุณหรือเปล่าก็ทำมันไป Give ก่อน yourself enough reason to choose to just get there. ให้โอกาสและเหตุผลมากกว่า Because at the ที่จะ end of the ทำมันไป day, ต่อเพราะสุดท้าย Everything can be learned. ทุกอย่างเรียนรู้ Everything can be developed. ทุกอย่างพัฒนาได้หมด But one thing more important, สิ่งหนึ่งที่ if สำ you คัญ don't decide to get there, ถ้าไม่ตัดสินใจ you will ที่จะ never ไป get there. คุณจะไม่ไปถึงจุดนั้น So I want to leave you with this. อยากจะทิ้งท้าย If ด้วย you want to คำ be ว่า successful in อยาก USANA, สำเร็จในยูซาน่าไหมครับ one piece of advice, คำแนะนำเดียว just get there. แค่ไปให้ถึงจุดนั้น Think big and make it happen คิดใหญ่และทำให้มันเกิดขึ้น every single day. ทุกวัน I hope next time we meet, หวังว่าครั้งหน้าที่เจอ I will hear of more rank advancements จะได้ยินการแรงกันบาสมากขึ้น and you will glow และคุณจะเปล่งประกาย because you know เพราะคุณรู้ไหมครับ you've helped a lot of people คุณช่วยเหลือคน and you มหา got ศาล yourself out of this trap และคุณปลดตัวเองจากกับดักนี้ไปเรียบร้อย because you have the keys in your เพราะ hands. คุณกำกุญแจไว้ในมือ Use that. ใช้สิ่งนี้ซะ Enrich yourself with that. เสริมสร้างตัวเอ And ง more importantly, สำคัญกว่านั้นคือ use this USANA key ใช้ยูซาน่ากุญแจ to help other people เพื่อช่วยเหลือคนอื่น out of this trap. ออกจากกับดัก Thank you. ขอบคุณมากทุกคนครับ